כ'האב געוואלט וועלן זיין א ביזנעסמאן. און וויאזוי מאכסטו געלט פון דעם? יו העוו טו העוו סאם פעילס, איי העד סאם פלענטי אוו פעילס אין מיי לייף. איי וואוטעד פאר די ניו וואן. איך רוף מעק, וועק זיך אויף, וועק זיך אויף, וועק זיך אויף. וועלכע עידזש ביסטו געוואר געווארן אז דו ווייסט נישט גארנישט וועגן דיך? עט דעט מאמענט איי סעד איים גאנא בילד א מולטי ביליאן דאלער קאמפאני. וואס איז געווען דיין ערשטע דזשאב וואס דו האסט געהאט נאך דיין חתונה? כ'בין אויף ביז דריי אזייגער אינדערפרי יעדע נאכט סטרעיט. איך גיי נישט אויף וועקעישן. מען האט אים פארמאכט זיין מייק, אזוי ווי טראמפ האט פארלוירן טוויטער, וואס זאל ער יעצט טון? איי פעלט אימידיעטלי עווריטינג דראפד. איך שטיי דא היינט, איך גיי זיין דארטן מארגן. חיים בלאו האט הייזער. ער האט הייזער אין די געגנט אוו לעיקוואוד און ארום, פאר מענטשן וואס ווילן קויפן הייזער, יו נאו, הי קען געט יו די בעסט דיעל, און מענטשן וואס ווילן פארקויפן הייזער קענען זיך אויך באקומען די בעסט דיעל, עס מיינט באקומען ווי מער, רייט? און נאכדעם איז דא מענטשן וואס האבן קאנטרעקטס פון פארקויפן און קויפן, און ס'פאלט דורך, ביקאוז די מענטשן וואס נעמען קעיר, די עידזשענטס זענען נישט עקספיריענסד. חיים בלאו איז עקספיריענסד צו קענען סעקיורן דיין קאנטרעקט. אין אנדערע ווערטער, יו טינק אוו א האוז, טינק חיים בלאו. ענד איף יו וואנט טו נאו א ליטל מאר, ווי עקטשעלי אינטערוויוד הים אן די פאדקעסט א קאפל עפיסאדס בעק, טשעק איט אוט. אויב איינער וויל סופארטן די פאדקעסט, ס'דא א נייע באטן וואס אונז האבן צוגעלייגט אונטער יעדע ווידעא וואס הייסט סופארט קאמענטס, מ'באקומט עס אויב מ'האט 3000 סובסקרייבערס אויסער גוים, איינער לייגט אריין עפעס געלט? אויסער גוים? יא. יא סאו אויב עניוואן וויל סופארטן די פאדקעסט, די קאוז, קען מען סופארטן דורך לייגן א סופארט קאמענט און אונז גיימיר אפרישיעטן יעדע דאנעישן. יעצט הייבן מיר אן די עפיסאוד, אונז האמיר דא. ר' דזשאול וואל, אזוי רופט מען מיך אין אידיש. דזשאול וואל הענדלער, דזשאול וואל. אין אידיש רופט מען מיך ר' דזשאול פאר סאם ריזען. ר' דזשאול? יא אסאך אסאך אידן רופן מיך ר' דזשאול. פאר דו גייסט זאגן וואס דו טוסט, דזשאסט טעל מי א ליטל ביט, ווער ביסטו? זאכן וואס דו ווילסט נישט געווענליך רעדן. איך קום פון סיגעיט ברוקלין. אקעי. איך בין געגאנגען אין באבעווע חדר. אקעי. איך בין א געהעריגע באבעווע חסיד. ענד איטס נאט סאו אינטרעסטינג, איטס נאט סאו אינטרעסטינג, איי פיינד אינטראדאקשענס און פאדקעסטס אר ווערי בארינג. לאמיר דיר זאגן איין זאך, א מענטש וויל וויסן, פאר די נעקסטע שעה גיי איך אויסהערן דעם מענטש, איך וויל וויסן ווער ער איז. ווער ביסטו? פון ווי קומסטו? עקזעקטלי. סאו דעטס מיי בעקגראונד, און איי ליווד אין, איי ליווד אין קענעדע, און דען איי מופד בעק העיר, כ'האב געוואוינט אין ברוקלין קודם, אין סיגעיט, נאכאמאל אין סיגעיט, נאכדעם האבן אונז געמופט קיין טאמס ריווער, לעיקוואוד עריע. אקעי, און דאס, וואס איז געווען דיין ערשטע דזשאב וואס דו האסט געהאט נאך דיין חתונה? איי דידנט וואנט טו בי אן אנטרעפענאר, יו נאו, א לאט אוו אנטרעפענארס דעי סעי אה סינס איים טען איי וואס סעלינג לעמענעיד, איך האב נישט פארקויפט לעמענעיד, איך האב גארנישט פארקויפט, איך האב געוואלט וועלן זיין א ביזנעסמאן, פארשטייסט? יא. כ'האב געוואלט וועלן לערנען, די זעלבע זאך, כ'האב אייביג געוואלט וועלן, באט איי נעווער ריעלי אפלייד מייסעלף. ווען איי וואס ניינטין האב איך אנגעהויבן, כ'האב אנגעהויבן א ביזנעס, כ'האב אריינגעברענגט פון טשיינע, כ'האב געברענגט שיך, כ'האב געברענגט נעקטייס, כ'האב אנגעהויבן מיט נעקטייס, וואס איז געווען זייער גרינג צו ברענגען נעקטייס, מיין טאטע האט געהאט שיינע קאנעקשאנס, האט מיר אביסל אביסל געהאלפן. נו, האסטו געזען אז איינער וואס גייט מיט א נעקטיי מוז האבן שיך? אוודאי, און און אביסל מיט העמדער, דיד מענס קלאודינג, אימפארטעד, פארקויפט, כ'האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס איך טוה, באט וואטעווער, איי בילט א ליטל ליטל ביזנעס, אפשר פאר א יאר, א יאר צייט, א יאר צוויי. דאס איז געווען פארן חתונה? פארן חתונה, נאכדעם האב איך געמענעדזשט עפעס א קלאודינג סטאר, כ'האב געהאט א שטיקל שותפות, און ס'איז געווארן א, ס'איז געווארן אויס שותפות, ס'איז געווארן א מע, כ'בין געווען א מענעדזשער עפעס זעקס חדשים, כ'האב חתונה געהאט און איי מואווד אוט, סאו דעט וואס דעט. איי מואווד טו קענעדע, סאו האב איך געהאט די אפערטוניטי צו גיין צו באפעלא ניו יארק, בעק דען, די חסידים זענען געגאנגען אין מעס, מ'איז געגאנגען קיין באפעלא, געדענקסט? מ'איז געגאנגען צו די ציון. ניין, זיי זענען געגאנגען קויפן הייזער. אויפן וועג צו די ציון. אה, מ'האט אינוועסטעט, יא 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 געדענקסט? יא. סאו איי העד אן אפערטוניטי טו גאו דעיר, פעמילי, איי העד פעמילי דעט וואס אינוועסטינג, שוין, דו וועסט שוין גיין, אקעי, בין איך געגאנגען. האב איך געמופט קיין טאראנטא, און איי דראוו אין עווערי דעי, איי דראוו אין, איי מענעדזשד ריעל עסטעיט, כ'האב פונקט יעצט געטראפן איינעם, קוקט מיך אן, איי נאו יו, יו סאלד מי א האוז אין באפעלא טווענטי יערס עגאו. דעט האוז העז א ליעק. יא. ניין ער גראדע הי קעפט היז ריעל עסטעיט ער האט געמאכט געלט. ווי לעפט און גארנישט. ס'איז אראפגעגאנגען און ס'איז ארויסגעגאנגען. הי מעיד מאני הי סטיל העז פראפערטיס דער. באט יא דעטס ווער איי וואס דען איי ווענט טו מאנטריאל און איך האב איי גאט אינטו א פעמילי ביזנעס און איי מענעדזשד קענעדע. איי סאלד פראדאקטס. נישט אינטערעסאנט כ'וויל נישט רעדן דערוועגן צו סאך. איי סאלד דזשאסט פלעסטיק פראדאקטס. אדער טינגס, ענד דעט וואס מיי ביזנעס. קום אן צו ווי דו ביסט אנגעקומען צו וואס דו טוסט היינט ווייל איך האב נאכנישט קיין אהנונג וואס דו טוסט. ווען איי מואווד בעק העיר איי גאט אינטו א קאפל אוו דיפרענט פראדאקט ביזנעסעס, און בערך זיבן אכט יאר צוריק אלע פראדאקט ביזנעסעס זענען געווארן עמעזאן, איף יו סאלד פראדאקטס יו ענדעד אפ סעלינג אן עמעזאן, סאו כ'בין אריינגעפארן אין עמעזאן. געהאט א ברודער וואס כ'האב געהאט, ברוך השם ער לעבט פיין און וואויל, איי וואס ווארקינג וויט מיי בראדער, ער האט געהאט עפעס א קאמפאני, מ'האט זיך אריינגערוקט אין עפעס א. סתם עפעס א אינדוסטרי באט ביג עמעזאן. ענד וואן אוו די טינגס דעט איי וואס דואינג, איי דיסיידעד טו לוק אינטו וויאזוי מ'קען וואקסן א עמעזאן ביזנעס. אקעי, עמעזאן, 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 האו דו יו מעיק איט ביג? וואן אוו די טינגס עמעזאן וואס דזשאסט סטארטינג טו ראול אוט וואס עדס. לייק גוגל עדס, כ'האב אנגעהויבן שפילן מיט מיט עמעזאן PPC, פעי פער קליק אדווערטייזינג, גייסט ארויף אויף עמעזאן, זוכסט א פראדוקט, זעסטו ספאנסערד, קענסט אפילו נישט זעהן ספאנסערד אסאך מאל, יעצט ווייסט ווייסט שוין מסתמא די עולם פונקטליך וויטש וויטש פראדוקט איז ספאנסערד וויטש איז אן עד, ענד כ'האב מיך כ'האב מיך געמוטשעט ערשטע מאל אין מיין לעבן רילי דעט איי רילי סטארטעד סטאדיד סאמטינג טו לערן איט ענד טו נאו איט וועל, ענד כ'האב געהאט אזא ווייסטו אזא אזא רבי עקיבא אייגער זאך, עפיפעני. יא, ווי זאגט מען עפיפעני אין אידיש? אין אידיש, עקזעקטלי. נאו איטס נאו איטס אן יו, האו דו יו סעי ער ווייסט זיכער. וואס מיינט עפיפעני? לייק וואט הי סעד. זיי מיר עס מסביר אין אידיש. אזא רבי עקיבא אייגער סיטואשען. כ'האב עס כ'האב געהאט א מאמענט. עפיפעני. איינפאל. נישט א איינפאל, ס'איז מער ווי א איינפאל. ענלייטענמענט. כ'בין געווארן גאר אויפגעקלערט איבערנאכט. איט אפענד אפ מיי אייז ענד איי סטארטעד ווארקינג וויט טינגס. און די נומבערס האבן זיך אנגעהויבן רוקן ווי משוגע, ענד ווען איי סאו דעט האב איך געוואוסט אהא! דא ליגט עפעס, דא איז די גאלד. און איי סטארטעד גאוינג טו קאנפרענסעס, און איך הער די עולם רעדט, יו נאו, די ביג ספיקערס, איי ווענט טו א קאנפרענס, איי רימעמבער די פירסט קאנפרענס, געווען רוב גוים און חסידים אין די בעק שטיין און שמועסן, ענד דעיר העד אוו, דעי דיד, דעי דיד, איט וואס אן עמעזאן קאנפרענס וויט פי פי סי, דעי דיד, דעי ווער אן עידזשענסי, סארי, אן עידזשענסי דעט מענעדזשעס יור פי פי סי, מענעדזשעס יור עדס, איף יור א עמעזאן סעלער, דעי מענעדזש יור עדס. און איך זעה די די אינדיען דארטן, ביקאז היז טעקי אינדיען, היז דעיר סי טי או, די טשיף טעקנאלעדזשי אפיסער, און ער האט נישט קיין אהנונג וואס ער רעדט, און איך זאג פאר די סעלערס, איך קען דאס סאך בעסער, איים דואינג דיס נאו פאר מייסעלף, אקעי וואי דאנט יו דו איט פאר מי, שוין, מ'האט געעפנט א עידזשענסי, סאו איי גאט א פיו קלייענטס, איי לעפט מיי פעמילי און דיס ביזנעס אר וואטעווער, עווריטינג איי וואס דואינג, און כ'האב אנגעהויבן א PPC עידזשענסי, מאוסטלי מיט די היימישע, וויט די היימישע עולם, און וויט טיים איי גאט ביגער, סאם אינטערנעשאנעל קאמפאניס, סאם ביג ברענדס, ענד. דעטס וואט דעטס וואט איי דעטס וואט איי דיד דעט וואס מיי ביזנעס. וואס מיינט PPC? פעי פער קליק. לאמיר עס מסביר זיין אזוי, לאמיר עס מסביר זיין אזוי. מ'גייט ספענדן א מינוט דערויף. איך פארקויף א פען. דו ווילסט קויפן א פען. איך האב א גאנצע דעשבארד, איך פארקויף אויף עמעזאן. עמעזאן געט מיך א גאנצע דאס, א גאנצע קאמפיוטער דעשבארד. איך לייג אריין די אייטעם, איך לייג אריין די דיסקריפשאן. נאכדעם האב איך א עד דעשבארד. סאו איך קען זאגן, איך קען גיין אזוי. דו זוכסט א בלעק פען. איך ווייס נישט פונקטליך וואס דו זוכסט, באט איך ווייס דו זוכסט לכאורה א בלעק פען. ווייל איך האב אריינגעשריבן אויבן ניין נאכנישט, ניין איך ווייס אז דער וואס וויל קויפן די פען זוכט א באל פוינט בלעק פען, בלעק פען, מולטי פעק, מידיעם מיט א מיט א קליפ פאר די דאס. שוין. סאו דען איי גאו איי רייט דיס פיו ווארדס. איך ווייס נאך גארנישט באט איך ווייס בערך. שרייב איך עס אריין אין מיין סיסטעם. דו גייסט און איך זאג איים רעדי טו פעי פיפטי סענטס עווערי טיים סאמאן קליקס, דארפסט נישט קויפן, דו לייגסט אריין די ווארט בלעק פען, דאס קומט ארויף עז א עד, יו קליק אן איט, איי פעי. ס'איז בכלל א כלל זאלסט וויסן ווען דו גייסט אויף עמעזאן טאר מען נישט קליקן אויף די עדס, אסאך אידן קאסט עס קאסט אסאך געלט פאר אידן. איף יו סקראול דאון אנאדער פאר פראדאקטס יו סי די פראדאקט אגעין. עקזעקטלי, סאו דעטס דעטס פעי פער קליק אדווערטייזינג, וויטש מינס איי, ענד דען באקום איך די דעטע, ווייס איך בעסער וואס דו זוכסט, נעקסט טיים זוכסטו שוין פאר מיין ברענד, סאו פאר מיין ברענד וועל איך נאר צאלן צען סענטס ווייל איך ווייס אז דו זוכסט עס עניוועיס, סאו ס'איז א גאנצע עבודה, ס'איז א, ענד דען דערס אלל קיינדס אוו דיפרענט עדס, ענד נאו דעי העוו אףף עמעזאן, אן עמעזאן, בקיצור דאס איז די סאבדזשעקט. בעיסיקלי אינסטעד פון זאל גיין ארגעניקלי, זאל זוכן עפעס זאל ארויפקומען, וויל איך אז טאמער דו זוכסט די ספעסיפיק זאך, זאל איך קענען מאכן די געלט רייט אוועי און איך זאל זיין דער וואס מאכט די סעיל. סאו די וועג וויאזוי דו ביסט גארנישט און דו ווילסט אנקומען צו ווערן גרויס אויף עמעזאן, עקזעקטלי, יו סעל א פען, דער איז א טאוזענט אדער ליסטינגס ביפאר יו, רייט? טווענטי פער פעידזש, דו ביסט יעצט אויף פעידזש וואן, איך בין אויף פעידזש וואן האנדרעט, דארף איך קומען צו די טאפ פון פעידזש וואן, ווייל ווען דו זוכסט א פען גייסטו נישט גיין אויף הונדרעט פעידזשעס, דו ווילסט גיין אויף די ערשטע פעידזש, דעטס וואט איט איז, ענד איטס די סעים לייק גוגל. וויאזוי קומסטו אן צו די ערשטע פעידזש? איך צאל, איך אפער צו צאלן פופציג סענט, א דאלער, צוויי דאלער יעדע מאל דו זוכסט א שווארצע פען. סאו עמעזאן וואנטס דעט מאני. גאטשע. עמעזאן איז גאנא גאו ענד סעי איטס גאנא פוט איט טו די סאו דיס ווארקס, דיס ווארקס אן גוגל און עווריטינג עלס ווארקס די סעים וועי, יוטוב עדס, אלעס ארבעט די זעלבע, איינער וואס האט א יוטוב טשענעל וויל באקומען מענטשן, אונז האבן עס גראדע נישט געטון, באט דו ווילסט באקומען וויוערס, לייגסטו אריין אז איינער וואס זוכט למשל ווי אזוי צו פארקויפן אויף PPC אויף עמעזאן, יא? סאו ווען ער לייגט עס אריין קומט עס ארויף די ריזאלט רייט אוועי. אקעי. דעטס בארינג, איך בין מסכים, עווריטינג איז בארינג טיל נאו. איך בין נישט דא קומען מאכן עקסייטינג ביי די וועי. איטס יור פאולט, דו האסט מיך אינווייטעד, איי דאנט איווען נאו וואט איים דואינג, יו אינווייטעד מי. אקעי לאמיר דיך זאגן וואט העפענד, סאמטינג ווערי אינטערעסטינג העפענד, איי טינק איי לערנט פראם איט, מעיבי אדער פיפל קען לערן פראם איט אלסא, איך געב נישט קיין לעסענס. אדער גייסטו זאגן אין אידיש. יא אוודאי. סאו ווען איך האב אנגעהויבן די עידזשענסי האב איך ביז יעצט האב איך פארקויפט פראדוקטס, אנגערופן א בייער, וואוד יו לייק, איטס דזשאעל, דעמאלטס איז געווען יואל, איך מיין אין מאנטריאל, פראנצויז, יואל, איי העוו פראדוקטס, יו וואנט טו ביי איט, איך וויל נישט אפילו אריינגיין דערין, איטס סטופיד, דאלער, טו דאלערס, נאו, אקעי, א דאלער פיפטי, אקעי, סאלד, איי נעווער סאלד מייסעלף, איי נעווער טאלד פיפל, איך האב קיינמאל נישט געזאגט פאר קיינעם פארוואס זאלסטו קויפן פון מיר, יעצט פארקויף איך א סערוויס, מוז איך זיי מסביר זיין דו דיעלסט מיט מיך, איך בין נאלעדזשעבל, איך בין אויף ביז דריי אזייגער אינדערפרי יעדע נאכט סטרעיט, איך גיי נישט אויף וועקעישן. איך האב געהאלטן אינמיטן א מאוו פון דא ביז פון ברוקלין צו דארטן צו לעיקוואד, קאנסטראקשען, איך בין געזעצן אין די קאר מיט א לעפטאפ אויף א האטספאט יעדע מאל, דזשאסט ווארקינג ווארקינג ווארקינג, סאו האב איך געקענט מסביר זיין פאר מענטשן, די פירסט טיים אין מיי לייף האב איך געקענט מסביר זיין, דאס טו איך, איים דעדיקעיטעד, איים האנעסט, איי קעיר אבאוט יור מאני. איך האב געמענעדזשט מיליאנס און מיליאנס, נאט עט די ביגינינג, באט עז איי ווענט אן, האב איך אנגעהויבן מענעדזשען מיליאנס און מיליאנס אוו דאלערס פער חודש פון ספענד פאר סעלערס. כ'געדענק איין סעלער בין איך געגאנגען וויזיטן אויף א מיטינג די צווייטע חודש, נו וואס, איי נעווער ווענט מיטינגס, הים הי וואנטעד טו מיט מי, שוין ער קוקט אויף א פעיפער, ווי האלט מען דא, אקעי נו, זאג איך אים, איי סעיווד יו א האנדרעט טאוזענט דאלערס די פירסט מאנט. געסעיווט פון ספענד, ער האט געספענדט 200 טויזענט דאלער א חודש פארדעם, איי קעים אן איי סעיווד הים א האנדרעט טאוזענט דאלערס, סאו ביג נאמבערס, ענד איי וואס איי וואס עיבל טו עקספלעין טו פיפל איי קעיר אבאוט יור מאני, דאס דאס איז דאס איך בין איך בין זייער יו נאו איך בין ערענסט וועגן מיין ביזנעס, עווריטינג דעט איי, אין ענגליש איי קען עקספלעין איט בעטער מעיבי, באט עווריטינג דעט איי, עווריטינג אבאוט מי, מיי דעדיקעישאן, מיי דרייוו, מיי פעשאן, האב איך געקענט מסביר זיין פאר די פירסט טיים אין מיין לעבן, סאו. כ'וועל דיר זאגן א מעשה, כ'האב דיר געזאגט אביסל דערפון, כ'בין געווען אין קענעדע, כ'האב געהאט א דיעל מיט א סופערמארקעט דיסטריביוטער, דעי פוט אינטו האנדרעדס אוו סופערמארקעטס אקראס קענעדע וואן אוו מיי פראדאקטס, און כ'בין צוריק געקומען צו זיי די נעקסטע יאר פאר די נעקסטע סיזען, געהאט א מיטינג, מ'האט געהאט א גאנצע פרעזענטעישאן, די פראדאקט ליין, וואס גייט קומען, פרייסינג, פעקינג, עווריטינג. סוף מיטינג, דיז ווער דיז ווער ווערי סוקסעספול גייס, געווען אזעלכע אזעלכע פיינע סוקסעספול גוים, כמעט אידישע גוים, געהאט שיינע העמדער, גאלפינג אן סאנדעיס, און זיי קוקן מיך אן, דריי פיר חברה, זאגן, איינער זאגט מיך, דזשאעל, טעל מי, טעל מי אבאוט יו. דף יומי. אסאך חברה זענען אינטו ספארטס, איים נאט אינטו ספארטס. ווען איך טרעף א גוי, איך מיין וואטעווער, איך האב וואס צו רעדן, יו נאו, דיס דעיס עספעשעלי, באט בעק דען, וואט עם איי סעיאינג? נישט ווייל איך בין עפעס א חסידישע אינגערמאן, נאטינג טו דו וויט דעט, איי דזשאסט, איי העוו א ביזנעס סעלינג דזשאנק, וואס ווילסטו וויסן, יו נאו? סאו, איי סעד, יא, אינטו דיס, אינטו דעט. איי פעלט אימידיעטלי עווריטינג דראפד, דעי דידנט ארדער פראם מי, ס'איז געגאנגען, דעט וואס איט, ס'איז קאפוט. כ'האב מיך נאר דערמאנט שפעטער ווען איי סטארטעד סעלינג מיי סערוויסעס, האו אימפארטענט איט איז, יעצט פארקויף איך נישט מיין פראדוקט, איך פארקויף מיך אליינס. ענד דעט וואס מיי, סאו האב איך אנגעהויבן פאוסטן, כ'האב אנגעהויבן ענגעידזשן אנדערע גרופס, ס'איז דא א גרויסע טעלעגראם גרופ. סאו פאר דו גייסט אריין צו די טעלעגראם גרופ, וועלכע עידזש ביסטו געוואר געווארן אז דו ווייסט נישט גארנישט וועגן דיך? וואט א וועי טו פוט איט. איי וואוד סעי אין מיי מיד טערטיס. אין די מיד טערטיס. און ביז דעמאלטס האסטו קיינמאל נישט געטראכט וועגן. נאו, ערלי טערטי, אקעי ערלי טערטיס איז ווען איי גאט ריעלי עקסייטעד, ביפאר עמעזאן, כ'בין געווארן זייער עקסייטעד וועגן לייף, איי גאט ווערי אינטו, איי גאט וואוקען אפ, גאט א וועיק אפ, גאט ווערי עקסייטעד אבאוט ביאינג סוקסעספול, איט טוק מי א פיו יערס טו פיינד מיי סעלף, באט מיד טערטיס איי ריעלי סטארטעד אנדערסטענדינג מיי סעלף, עיב ברויער מסתמא ביי די זיבעצן. ווען האסטו ווען האסטו דאס ערשטע מאל געזען גוט געלט פון וואס דו האסט געטון דעמאלטס? כ'קען זאגן די אמת איז, פאר מיך גוט געלט איז געוועזן די ערשטע די פירסט פייוו האנדרעט דאלערס, ביקאוז כ'האב געטון עפעס אליינס, נישט כ'האב פארקויפט עפעס, כ'האב געטון עפעס אליינס אזוי ווי א זינגער, ער איז געגאנגען זינגען, ער האט באקומען, ער איז געווארן געצאלט. דו קענסט דאך, קענסטו פון די זינגערס, יא? איך פארשטיי וואס דו זאגסט. סאו דעט וואס מיי פירסט, ענד דען איי. האסט נישט פארקויפט קיין פראדוקט? נאו. האסט פארקויפט דיך? יא. בעק טו די טעלעגראם גרופ, יו ווער סעיאינג דעט יו סטארטעד פאוסטינג. יא, איי סטארטעד געטינג, כ'האב געקענט א סאבדזשעקט מעטער, אה, סאו כ'האב נישט געמאכט, איט וואזענט סאטש א אהא מאמענט ווי איך מאך א מיליאן דאלערס יעט, איי סטארטעד מעיקינג מאני פאר מיי סעלף, פראם מיי אוין ווארק, ענד דען ביג ברענדס קעים, כ'האב געהאט, כ'האב געהאט, כ'האב געהאט, איי העד סאם ווערי ביג ברענדס דעט איי מענעדזשד, און אסאך סתם חסידישע אקאונטס דעט דיד מיליאנס און מיליאנס אוו דאלערס, סאו. איי וואס אין ביזנעס, איי וואס אין ביזנעס. איי סטארטעד פאוסטינג אין טעלעגראם גרופ קאז איי העד נאלעדזש איי וואנטעד טו שעיר, ענד דען איי ווענט אן לינקדאין, איט סטארטעד אבאוט סיקס יערס אגאו, איט סטארטעד ביקאמינג לעס א רעזעמעי, איך האב שוין לינקדאין אפשר ווייס אכצן יאר, כ'האב עס שוין נישט צוויי יאר באט כ'. איט עקזיסטס פאר עיטין יערס. לינקדאין האט זיך געעפנט אין לינקדאין האט זיך געעפנט 2003. סאו סארי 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 נאו נאט עיט מעיבי טוועלוו יערס דעט איי וואס אן דער. ענד א פיו יערס סתם ס'איז געלעגן סתם, יעדע מאל כ'האב געדארפט א א עפעס א בייער א סעלער א סעילסמען בין איך ארויף געגאנגען געשיקט א מעסעדזש און דעמאלטס האט עס געארבעט נאך, נאכדעם איז עס געווארן געהעריג סאושעל, ס'איז געווארן מער און מער, און איך האב אנגעהויבן איך האב אנגעהויבן פאוסטן, קודם בין איך געווען אביסל אין ריעל עסטעיט גראדע, סאו האב איך געפאוסט וועגן ריעל עסטעיט, נאכדעם האב איך אנגעהויבן פאוסטן וועגן עמעזאן, פיקטשערס, כ'האב גענומען כ'האב געהאט א נייע קלייענט, דיעל קלאוזד, ענד איי סטארטעד געטינג א לאט אוו אטענשאן. ענד איי סטארטעד דואינג מאר ענד מאר ענד מאר, איך בין געווארן, איי וואס פון די טאפ טו עמעזאן פיפל פראבעבלי, איך ווייס נישט ווער די אנדערע באט איך וויל נישט זאגן איך בין געווען די טאפ באט. איך געדענק דעמאלטס לינקדאין איז געווען א קליינע קאמיוניטי און. איט וואזענט סאו סמאל באט די קאנטענט קריעטער קאמיוניטי, די קאמיוניטי וואס טאקע, יא, וואס פריטי סמאל, ווי אלל ניו איטש אדער. נישט געווען אסאך קאנטענט קריעטערס באט איי סטארטעד ביקאמינג ריעלי גוד עט איט. כ'האב פארשטאנען וואס ארבעט וואס ארבעט נישט און איי וואוד געט און איי העד די פערפעקט בעלענס, אסאך קאנטענט קריעטערס א לאט אוו דעם ביקאם דעי דזשאסט מארקעט דעמסעלווס און דען דעי העוו א ביזנעס אוו מארקעטינג רייט סאו דעי ווערי גוד עט מארקעטינג דעמסעלווס נעמען ווידיאוס א גאנצע טאג און נאכדעם זאגט ער העי איך זאג חילו וואס יו נאו איי קען איי קען דו יור מארקעטינג איך קוק לוק האו גוד איי עם איי געט א האנדרעט טאוזענט וויוס א דעי סאו מאסט קאנטענט קריעטערס דו סאמטינג אין מארקעטינג. ענד איי דיד איט פאר מיי עמעזאן, און ס'האט מיך נישט אנגעגאנגען גארנישט, די ווידעא איז געווען קול, ווערי גוד, באט איך האב געדארפט ליעדס, סאו דען איי סטארטעד דואינג איווענטס, אנגעהויבן רעדן ביי איווענטס, ענד איי סטארטעד קריעטינג מיי אוין איווענטס, עמעזאן איווענטס, איך האב געמאכט לינקדאין, איך האב געמאכט די גרעסטע לינקדאין איווענט, צוויי, וואן עפטער די אדער, וואן יער עפטער די אדער, ביפאר דען אלל די לינקדאין איווענטס געווען קליינע, דרייסיג חברה אין מילוואקי אדער אין באסטאן, איי גאט אינווייטעד טו לינקדאין ווען דעי ווען דעי לאונטשד דעיר איווענט פיטשער, דעי דעי סטארטעד איווענט פיטשער, ס'האט אויסגעלאזט א בוידעם באט דעי אינווייטעד מי טו דעיר פארטי, ס'איז געווען אין די אין די עמפייער סטעיט בילדינג, און כ'בין אנגעקומען דארטן. דרייסיג חברה וואקן ארום אזעלכע גיקס, גארנישט עס איז שטיל, די ווארסט פארטי עווער. סאו דו האסט קריעטעד די עווענט מיט לינקדאין חברה? עקשועל לינקדאין פיפל? יא, סאו עקשעלי אונזער ערשטע איווענט האבן אונז געהאט פול לינקדאין סופארט, זיי האבן אראפגעשיקט א ספיקער, אויסגעטיילט פרימיום מעמבערשיפס, ענד ס'האט מיך געגעבן אזא א נייע, א נייע, נישט קיין ביזנעס, באט א האול ניו, א האול ניו, וויאזוי זאגט מען? פערספעקטיוו? פלאטפארם. וועל, דעט וואזנט א פלעט, איט דזשאסט געיוו מי סאמטינג ניו, מעיבי א פערספעקטיוו עז, wow, קוק מאל, איווענטס, ענד איי וואס ריעלי גוד עט איט. איי אנדערסטוד וואט ברינגס פיפל טאגעדער, ענד איי אנדערסטוד האו טו מעיק איט פראדאקטיוו, וויאזוי מאכט מען עקשעלי ביזנעס, האו דו יו טעיק סאושעל ענד טורן איט אינטו ביזנעס. כ'האב אייביג פיינט געהאט, נישט פיינט געהאט, באט איי יוסט טו העיט אן די סאושעל אינפלוענסערס, די לוק עט מי, ביקאוז תכלית, די עולם, יו נאו, תכלית, וואט אר יו גאנא דו? סאו, די צווייטע לינקדאין זאך, די טאג נאכדעם וואס אינטערנעשאנעל, ווי העד פיפל פרום אלל אווער די ווארלד, אווער א טאוזענט פיפל, די דעי אפטער איי גאט בענד. מ'האט מיך אראפגענומען, ארויסגעווארפן פון ישיבה. ביקאוז כ'האב גענוצט זיי, וואס לאכסטו? מ'האט מיך טאקע ארויסגעווארפן פון ישיבה. סעקאנד טיים. פיפטינט טיים, אקעי. נישט פיפטין. יור יוזד טו דיס. בעיסיקלי יור יוזד טו איט. פיר. פיר ישיבות. פיר ווייניגער ווי איך. לינקדאין איז געווען א ליטווישע ישיבה? דער ראש ישיבה איז געווען. יא גוי'אישע ישיבה. א יעקע. אקעי סאו. איים סטיל ענראלד. סאו א טאג שפעטער ביסטו געווארן א טאג אראפגעווארפן שפעטער ווי גאט סוספענדעד. ענד. פארוואס? אונז האבן נישט געוואוסט פארוואס, מען האט געטראכט איינער איז דזשעלעס געמאכט, אונז האבן נישט געהאט קיין אהנונג, פיינעלי ווי גאט אין טאטש וויט דעם, דעי סעד ווי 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 יוזד דעיר טרעידמארק, זאגט ענק האבן דאך לינקדאין מיטאפס, דעי גיוו דעי אלאו יו, דעי אלאו די פאר אוו אס רייט נאו טו מעיק א לינקדאין מיטאפ ענד יוז דעיר לאגא, איך האב געטוישט דא, געמאכט גלאבעל אינסטעד אוו לינקדאין לינקדאין מיטאפ, לינקדאין גלאבעל. סאו סאמאן. באט ס'איז נישט געווען דורך לינקדאין? זיי האבן נישט אראפגעשיקט? נישט די צווייטע מאל, ניין, דאס איז די ערשטע מאל. און וויי, פארוואס האסטו נישט געמאכט די צווייטע צוזאמען מיט זיי? דער וואס נאו וואן טו טאלק טו. אה, שוין געווארן א גרעסערע פלאטפארם. כ'מיין זיי אלרעדי, איי טינק עט דעט טיים דעי ווער באוט אוט ביי מייקראסאפט. אה. כ'האב געהאט איינער פון מיינע ארגענייזערס איז אויף די איז אויף די באורד פון עפל, פון א באנטש אוו גרויסע קאמפאניס, א איד, א היימישע איד, ענד ער האט, ווי גאט אן א קאל וויט דעם, ער האט זיי שוין איינגערעדט אז מען זאל מאכן א קאמיטי, אונז זאל זיין די קאמיטי, כדי מען זאל קענען מאכן גרויסע איווענטס, ענד אינסטעד אוו אנבענינג אס דעי שוד מעיק אס די קאמיטי, מען האט גערעדט מיט זייער לויערס, בקיצור דעי פוט אס בעק רייט אוועי, באט איך געהאט א בען אויף מיין דאס אויף מיין. א טעג ער איז געבענט. ענד דעט וואס דעט. אקעי, און אפאר חדשים שפעטער. חיים בלאו. איים סארי. אפאר חדשים שפעטער, נאו איט וואזנט א פיו מאנטס לעיטער, איט וואס איט וואס קאראנע אין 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 דזשוליי האב איך געפאוסט א ווידיאו פון ביל געיטס. ס'איז געווען א ווידיאו א וויירעל ווידיאו אין טו טאוזענד פיפטין האט ער גערעדט וועגן פענדעמיקס, פענדעמיקס אר קאמינג, מען דארף זיך צוגרייטן. ס'איז נישט געווען קיין פערענויד זאך, ס'איז געווען א עכטע ווידיאו. א טעד טאלק. וואס? א טעד טאלק, יא, וואס אן טעד. איט וואס א קאפל וויקס לעיטער, איך קען נישט איך קען נישט אריינגיין אין מיין אקאונט, שוין, וואט העפענד? פיינעלי האב איך באקומען פערמענענטלי בענד, ביסט שוין געווען בענד איין מאל, יעצט ביסטו בענד, ביסט פערמענענטלי בענד, ווייל דו האסט געפאוסט א ביל געיטס ווידיאו. זאג אים וואטס וואטס די פראבלעם? נאו איט וואס דער וואס א קאנספירעסי דער. דאס איז געווען ממש די אנהייב ווען טוויטער דעי אלל סטארטעד בענינג פעיסבוק וואס א ליטעל ביפאר איווען אנגעהויבן בענען מענטשן. פאר מ'האט געבענט טראמפ. ווען מ'האט געבענט טראמפ דעמאלטס האסטו געפילט לייק אקעי נאך איינער איז. כ'האב געזאגט פאר די עולם דעמאלטס איי סעד איף דעי בען מי נאו דעיר בענינג עווריוואן זייט דעמאלטס דעי בענד אלרעדי טאוזענדס אוו פיפל ביג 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 פיפל וויט ביג נעטווארקס, טויזענטער מיליאנס אוו פאלאוערס בענד אראפגעגאנגען, סאו דעטס וואט העפענד. רייט אפטער דעט קעים אזא א האול גרופ אוו פיפל דעט ווער סופארטינג יו, איי רימעמבער, איט וואס א העשטעג, וואט וואס דעט? פרי דזשאול, פרי דזשאול וואל. פרי פאלעסטיין? עפעס אזוי. הי וואס אין לינקדאין דזשעיל ענד ענד איי דאנט נאו האו, איט וואס די אנלי טינג איי סא. אווער דער אן לינקדאין פאר מאנטס. יא יעדער איינער. מ'האט געמאכט א קנאק באט איט דידנט דעט סוספענדעד פערמענענטלי שוין עניוועיס דעטס וואט העפענד טו מי איט וואס א ביג שאק איי וואס געטינג סיקס סעווען מיליאן וויוס א מאנט אן מיי קאנטענט כ'האב באקומען וויפיל ליעדס כ'האב געוואלט איי וואנטעד טו ארגענייז א סטארט א פונקט ס'איז מיר אריינגעגאנגען אין קאפ א יער ביפאר איים געטינג אינטו די סטארט אפ ווארלד א ליטל ביט, איי סטארטעד א פאדקעסט, און כ'האב אנגעהויבן רעדן מיט מיט טעק גייס, מיט אנטרעפרענורס, מיט גרויסע סי אי או'ס, פאנדרעיזינג, איי גאט סטארטעד געטינג איזרעילי סטארט אפס, איי סטארטעד געטינג אינטערעסטעד אין דעט, איי סעד אקעי לעטס דו א סטארט אפ מיט אפ, ווי דיד וואן אין מיאמי, ווי דיד וואן אין ניו יארק, כ'האב געהאט עקסעס, עניטינג איי וואנטעד, די נעקסט דעי איי העד איט, יו נאו, סאו דאס איז געווען א גרויסע שאק. כ'האב פארלוירן אלעס, מיין גאנצע ביזנעס איז געוועזן אויף לינקדאין, אלע מיינע קאנטעקטס, אלעס איז געוועזן דארטן. און דו האסט נישט געהאט קיין מענטשן וואס האבן דיך געבעקט? בעקט וויאזוי? נאכאמאל, מענטשן האבן דאך געוואוסט פון דיר. דידנט מעטער, דאס איז מייקראסאפט. ער האט נישט געהאט זיין מייק צו רעדן, מ'האט אים פארמאכט זיין מייק, אזוי ווי טראמפ האט פארלוירן טוויטער, וואס זאל ער יעצט טון? מ'שלאסט דיך אויס דיין מייק, מ'לאזט דיך נישט זינגען, וואס איז דען, שרייען? דו קענסט נישט זינגען, ביסט אויס זינגער. סאו דו ביסט געווען פארלוירן? איך בין אינגאנצן פארלוירן פאר בערך 12 שעה, דעטס איט. יו דיד וואט? טוועלוו אווערס לעיטער איי מעיד א פלען, איך בין אזוי אקעי ליסן, איך גיי ווייטער מאכן מיטינגס, איך גיי ווייטער מאכן פאדקעסט, איך גיי נעמען א עד יעדע וואך אין עמי משפחה, איך גיי גיין צו די אידישע מארקעט, איך קוק אן איך ווייס די אלע רעדנערס, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, סך הכל דעי גאט א ליטל אטענשאן, דעי גאו טו א פסח האטעל, באט דעיר די טאפ אוו די אינדעסטרי, יעדע איד קען זיי, איים גאנא דו די סעים טינג, אייל ביקאם א דזשואיש אינפלוענסער, ענד א פיו דעיס לעיטער, און דיס איי וואס פלענינג פאר א פיו דעיס, איך בין נישט קיין גרויסע פלענער, איך האב גענומען אפשר, איך האב אפשר האב איך נישט גענומען קיין פעיפער אויך נישט, יעצט דא דא נעם איך א פעיפער, איך גלייב נישט איך האב געהאט א פעיפער. פשוט ווייל דו ביסט געווארן אוט אוו ביזנעס אדער? ניין, ער איז געווען, כ'האב פארלוירן, ביסט געווען אין א באבל, האסט פארלוירן אלעס. פארטי פייוו מיליאן פאלאוערס, כ'האב צוריק. ער איז געווען אין חובות פארטי פייוו מיליאן פאלאוערס. סאו דו האסט באשלאסן אז דו גייסט אפראוטשן א צווייטע קלייענטעל אדער א צווייטע? א צווייטע מהלך, כ'האב געקענט גיין צו אנדערע סאושעל מידיע. יא. איי דידנט וואנט טו. איי וואזנט אן סאושעל מידיע, לינקדאין איז געווען מער ביזנעס, איט וואס די מאר קאושער דען עניטינג עלס, דען עני אדער סאושעל מידיע. פראבעבלי די סעיפעסט וואן. יעצט איז עס שוין א. אביסל ווייניגער מיין איך לעצטע צוויי יאר, זייט מ'האט מיך ארויסגעווארפן. פוינט איז דעט איי קודנט דו דעט, איי קודנט גאו עניוועיר, איי סעד איך גיי מאכן א, איך גיי מאכן א פרינט, איך גיי ווערן א פרינט אינפלוענסער, איך גיי נעמען עדס, איך גיי שרייבן קאלומס, ענד איים גאנא פיק אפ קאסטומערס דעט וועי. אין די אידישע מארקעט? אידישע מארקעט. אקעי. אידישע מארקעט דארף נישט זיין צו שווער, קוק אן ענק האבן געמאכט א פאדקעסט, ענק זענען די גרעסטע אידישע פאדקעסט. עקזעקטלי. סאו, טאקע, איי מין, ווייסט פארוואס? ביי די וועי, איי האוו א, איי העד א פאדקעסט טרי יערס אגאו, צו באקומען ליסענערס איז משוגע שווער, יו גייס האוו קרעזי. דו ווייסט פארוואס? פארוואס? ווייל ס'איז כשר. אמת. יא. ווייל ס'איז כשר. אמת. מענטשן זוכן אידיש ענטערטעינמענט. אידיש כשר ענטערטעינמענט. ביסט געווארן אינגאנצן צובראכן. יא. אינגאנצן. ווייל דו ביסט געווען על הגובה, און אלל אוו א סאדען אין איין סעקונד האסטו דיך דערזען דאס. עקזעקטלי, דעט וואס פארט אוו איט. און דו האסט נישט אויפגעגעבן. נאו. האסט באשלאסן דו גייסט אין א נייע זאך, דאס דאס אליינס איז שוין אינספירעישאנעל פאר די ליסענערס, מען געבט נישט אויף, מען דארף גיין ווייטער. נעווער. סאו דערצייל, וואס האסטו געטון? ענד דען וואן דעי וואט העפענד? סאו א קאפל קאפל דעיס אר גאוינג ביי, איך האב א ביזנעס, ברוך השם, דאס איז נישט געווען מיין ביזנעס, ס'איז געווען מיין אדווערטייזינג. יא יא. סאו איך האב א שותף דעט דעט איז א טעק דזשיניעס, קאמפיוטער אינדזשעניר, שוין, סאו וויר טינקינג אוו דיפרענט טינגס, איין זאך וואס איך זאג, איי סעד, וואט איף ווי וואט איף ווי סטארטעד אר אוין פלעטפארם, נישט אזוי ווי לינקדאין, ווייל לינקדאין איז יו נאו, באט סטארט סאמטינג, נאט טו גיוו מי נאט טו גיוו מי בעק מיי פארטי פייוו מיליאן וויוס, איטס א דזשאוק די פארטי פייוו מיליאן, באט באט טו דזשאסט דיס איז גאנא העפן טו א לאט אוו פיפל, לעטס סטארט א ניו לעטס סטארט א ניו נעטווארק, שוין, מ'הייבט אן קוקן, איך הייב אן רעדן מיט מענטשן, ענד. סאמאן הו איי וואס טאלקינג טו סענדס מי א ליטל בילד אוו א ווארקינג פלעטפארם, ס'דא לייק, ס'דא קאמענטס, איך קען קאמענטן, א ליטל טינג, איך האב אריינגעסיינט און איך קען שוין, ממש לייק א סאשעל מידיע פלעטפארם, איי סעד wow, ס'דא אףף די שעלף סאפטוועיר מען קען קויפן, יו פעי טרי האנדרעט דאללערס א מאנט און יו ארעדי העוו עקסעס, יו קען מעיק יור אוין סאשעל פלעטפארם. אהא אקעי לעטס דו איט. סאו האב איך אים געדראפט ווייל איך האב נישט געזוכט קיין שותפים ביקאז עט דעט מאמענט איי סעד איים גאנא בילד א מולטי ביליאן דאלער קאמפאני און איי דאנט ניד רענדאם פארטנערס ביקאז הי שאוד מי האו טו דו דיס איך נעם נישט קיין פארטנערס האלד אן איי גאו בעק טו מיי מיי פארטנער אין מיי עמעזאן ביזנעס הו היז דזשאב היז דזשאב וואס הי קעים אין טו יערס לעיטער היז דזשאב זיין דזשאב איז געוועזן צו אוטאמעיטן אלע מיינע ארבעט איך האב געהאט לעידיס אין לעיקוואוד און ארץ ישראל וואס האבן זיי זענען געזעצן אויף קאמפיוטערס זיי האבן געפולט ספרעדשיטס הי טאלד מי יור קרעיזי לאמיר לעטס אוטאמעיט איט בקיצור סאפטוועיר דיזיינער אינדזשעניר. מ'דארף נישט האבן קיין עקטשועל מענטשן זאלן עס טון. יא, סאו איך גיי צוריק צו אים, סאו וויר דיסקאסינג, זאג איך אים, קוק אן, זאגט ער, לעטס דו איט. מ'האט אנגעהויבן בויען, פירסט ווי באוט אףף די שעלף, און מ'האט עס, מ'האט עס געדזשעקט, האסט אמאל געזען די חברה קויפן א קאר און מ'לייגט ארויף. ס'ווערט אנדערע רעדער מיט אנדערע הודס. ווי דיד דעט טו דיס, מ'האט אזוי אויסגע, זיי האבן אליינס נישט פארשטאנען וויאזוי מ'האט עס געטון, לייק ווי טשעינדזשד דעיר פלעטפארם, ענד כ'האב געמאכט א וועיט ליסט, מיט כמעט טויזענט מענטשן די פירסט פוש, סתם עקסייטעד חברה וואס זענען סופארטערס, ענד האלא. וואט העפענד? יו ווער דער? נא, איים וואן אוו די פירסט. אה אקעי, יא פיין, יא יו ווער נאמבער טערטי טרי. כ'דענק נישט, נאו באט פוינט איז מ'האט אנגעהויבן. מ'זאגט נישט די נאמבער פון ספירה, נאר מ'זאגט וואס איז געווען נעכטן. ס'געווען נעכטן. ווייסט וואס מיר דערמאנט מיר? איינער טרעפט איינעם אויפן גאס און ער זאגט אים, האלא, איך מוז דיר זאגן די סידי וואס דו האסט ארויסגעגעבן, איטס גארדזשעס. זאגט ער, אה, דו ביסט דער וואס האט עס געקויפט. עקזעקטלי. נאמבער טערטי טרי. באט פראם נאובאדי טו געט נאובאדי. כ'מיין ווי פאפט סאמטינג אפ, א טאוזענט פיפל, אקעי. אפשר אכט וואכן שפעטער ווי העד פיפל אן די פלעטפארם ארעדי פאוסטינג. פיר וואכן נאך כ'בין ארויסגעווארפן האב איך שוין געשריבן האלא עוועריבאדי, יו נאו מיי פירסט מיי פירסט פאוסט. בקיצור, מ'האט אנגעהויבן א פלעטפארם ענד וויר בילדינג. עי מאטש מאר יוניק פלעטפארם, סאך מער ביזנעס פאוקעס, און א לאט אוו טינגס העפענד טו לינקדאין ברוך השם דעט דעיר ווערי פראפיטעבל, זיי מאכן סאך מער געלט היינט, באט עז א פלעטפארם פאר יוזערס, פאר סמאל ביזנעס פיפל לייק יו מי, דו ביסט דאך א, באט אונז זענען סמאל ביזנעס גייס, ענד ווי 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 העד א. ווי העד איידיע, ווי העד א וויזשען טו מעיק איט ווארק בעטער פאר סמאל ביזנעס פראפעשענעלס. דער וואס פארשטייט וויאזוי לינקדאין ארבעט. איטס א סאושעל פלאטפארם פאר ביזנעס, סאו גייסט ארויף דארטן, פאוסט, לייגסט ארויף א פאוסט, גייסט א מעסעדזש, מענטשן זעהן עס, גייסט אריין אין די מעסעדזשינג, קענסטו ארגענייזן א גרופ, פארשידענס, איטס אלל פאוקעסד. קענסט שמועסן וועגן דיין ביזנעס, קענסט שמועסן וועגן וואס דו ווילסט. דיז דעיס מאוסטלי יו העוו ווידיאוס וואו איינער, סאמאנס דאג דראונד אין אינדיע, און עס שטייען א ליין מענטשן, מען שלעפט ארויס די דאגי, און דאס וואטשן מען זעהט, יו סי האו מעני וויוס, מיליאנס אוו פיפל אר וואטשינג דיס ווידיאו, ענד דעי ווארק, און זיי ארבעטן, דעי ווארק עט די ביגעסט אקאונט, מען זעהט די הו ווארקס ווער, IWC, YYA, YW, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט, די גרעסטע אקאונטינג פירמס, דעי אלל סיטינג ענד וואטשינג ווידיאוס, און אן די קאמפיוטער לאג שטייט זיי האבן געזעצן פאר טרי אווערס אן נעטווארקינג, ביזנעס, פראדוקטיוויטי, ביקאוז ס'איז קעטעגארייזד, יעדע סאפטוועיר איז קעטעגארייזד. אקעי סאו א מינוט, סאו דארטן איז דא אזא מין זאך ווי א עד? דער'ס עדס, דער'ס א לאט אוו עדס אן לינקדאין. סאו דורך די עדס מאכט מען געלט? מאכן זיי אסאך געלט. מאכן ביליאנס. לינקדאין. איך רעד פון דיין. פון די קליינע באקסעלע וואס מ'האט אפגעקויפט. סאו די באקסעלע איז געווארן, ווי דעוועלאפד א פול סקעיל פלאטפארם מיט אן עפפ, די וואס ווייסן אביסל פון עפפ ווייסן טו בילד א פראפער עפפ קאסט מיליאנס און מיליאנס דאלערס. איי סטארטעד, איי ביקעים ווערי פרענדלי וויט פארלער, די פארלער סי אי או וואס איז דעמאלטס הי קעים אינטו די ניוז, מ'האט אים ארויסגעווארפן, מ'האט ארויסגעווארפן טראמפ, טראמפ וואס גאנא קאם אן טו הים, ס'האט זיך געטון א גאנצע זאך דארטן, ענד הי טעלס מי ליסן, יו וואנט טו סטארט סאמטינג, איטס אלרעדי סטארטעד, באט זאגט יו וואנט טו גאו סאמווער, איטס גאנא קאסט יו פייוו מיליאן דאלערס טו בילד א עפפ, דזשאסט טו בילד א עפפ, טו דו וואט יו וואנט טו דו. שוין, כ'האב אים געזאגט ליסן, איים דזשואיש, איים פראם ברוקלין, איטס גאנא קאסט מי פייוו האנדרעט טאוזענט, איטס נאט גאנא קאסט מי פייוו מיליאן. ענד דעטס וואט העפענד. סאו מ'האט געבויט, מ'האט געבויט א עכטע סאושעל ביזנעס פלאטפארם, ענד אוער איידיע איז נאט טו העוו דזשאסט א פיד, באט צו האבן עכטע ביזנעס זאכן. למשל, אונז האבן יעצט געבוקט א פאדקעסט, מ'האט עס געבוקט אימעיל, טעקסט, וואטסעפפ, זום, רייט? עווריטינג שוד בי אן וואן פלעטפארם, האסט מיך געטראפן דארטן, שיק מיך א לינק, גיי אהער, סעט א מיטינג, פעי פאר איט, רייט? איי העוו טו פעי, פעי פראסעסינג, יו ביי סטאף, דו ווילסט פארקויפן דיין מייק, קענסט עס פארקויפן דארטן אויפן פלאץ, טו די פיפל יו ווארק וויט, ענד עווריטינג ווארקס טוגעדער, קענסט ארגענייזן א איווענט, יו קען יו קען ארגענייז יור קאנטעקטס אינטו א סי אר עם, סענד דעם אימעילס, סימפליפייד. די עולם ביזנעס חברה וואס וואטשן ווייסן יו יוז מאסטלי יוזינג אלל קיינדס אוו סאפטוועיר אין די עוורידעי ביזנעס איווען סמאל ביזנעס פראפעשענעלס, סמאל ביזנעס פראפעשענעלס מיענס עניוואן וויט א קאמפאני וויט לעס דען 500 עמפלאיס, סאו אסאך גרויסע קאמפאניס ענד דעי יוז מעילטשימפ אר קאנסטענט קאנטעקט, דעי יוז פייווער אר אפווארק, זיי נוצן איווענטברייט, זיי נוצן זאהא, קליקאפ, אלע מיני טולס. סאו אוער איידיע איז טו בילד איט אלל אין וואן פלעטפארם. סאו גייסט ארויף ארבעטן, ארבעט. און דו ביסט אינסענטיווייזד, באקומסט מער פוינטס טאמער טאמער דו סופארטסט יענעם, טאמער דו קויפסט דורך אים, טאמער ער קויפט דורך דיך און לאזט דיך א ריוויו. איטס א ביזנעס פלעטפארם ווער יו קאם אן און יו דו עווריטינג יו ניד טו דו פאר יור ביזנעס אין וואן פלעיס. דאס אלעס עקזיסט שוין יעצט? נישט אלעס, די מעין פלעטפארם, די קאמיוניטי איז דעיר, די מעסעדזשינג, די גרופס, די, א לאט אוו טינגס אר דעיר. און מ'גייט ארויסבויען, די נעקסט טינג איז איווענטס, CRM, סאו יו קען ארגענייז יור קאנטעקטס, אימעיל מארקעטינג. כ'האב איין קוועשאן פון ביזפלוענס, ס'איז דא א נאמבער לעבן יעדעם איינעם מיט אזא אייקאן, וואס איז יענע סקאור? דאס איז א ערלי, ס'איז א בעטע, בעטע מיינט בית, אלף בית, יוזשעלי וויט, רייט, סאו יוזשעלי וויט וויט פלעטפארמס וויט טעקנאלעדזשי, יו סטארט וויט אפישעלי אלפא, איך ווייס נישט צו איינער הייבט אן ביי אלף, אזוי ווי די דף, מ'הייבט אן ביי בית. דער וואס לערנט נישט דף טוט אויך ביי בית? ס'איז די זעלבע גמרא? יא יא, די גמרא הייבט אן ביי בית. אה, כ'מיין נאר ארטסקרול. ניין. סאו יו סטארט בעטא ענד יו סטארט. ווייסט וואס, אויף די ערשטע פעידזש האט מען געקאטשקעט אייביג. סאו מ'האט נישט גענוצט יענע פעידזש. דארטן הייבט מען אן מיט בעטא, יו סטארט ערלי, ערלי, אן ערלי, ערלי טול, יו סטארט וויט בעטא, סאו ווי, סאו ווי העוו, סאו דעט, דעי, דאוז נאמבערס אר פאר יור סקאור, ווי וועליובעל ביסטו, און דאס האט נישט וויפיל ווידיאוס האסט געפאוסטעד, אלדאו איטס פארט אוו די סקאור, באט די סקאור גייט אריינגיין, וויפיל טרענזעקשאנס האסטו געמאכט, וויפיל טולס האסטו גענוצט, וויפיל נייע יוזערס האסטו אריינגעברענגט, וויפיל מענטשן קענסטו, חברה חברה אית ליה, האו מעני פיפל וואוטש פאר יו, נאכדעם קענסטו רידימען די פוינטס, קענסט קענען רידימען די פוינטס, קענסט מאכן טישורטס, אזעלכע העטס, דיפרענט טינגס יו קען דו נאו אין די פיוטשער, קוד בי א קארענסי, קענסט עס נוצן צו צאלן סערוויסעס אויף די פלאטפארם. וויאזוי און וויאזוי מאכסטו געלט פון דעם? איך מאך נישט קיין געלט, ס'קאסט מיר נאר געלט. אה, לייק די פאדקעסט. אקעי. אלרייט. נא, איז א סערוויס יוניט. איי מין, דערס סאמטינג דעט יו העוו. סיגעיט סערוויס יוניט. דערס סאמטינג דעט יו העוו דעט לינקדאין דאזענט העוו, דערס קעטעגאריס. יא, סאו. וואן אוו די ביג פראבלעמס אויף וויאזוי גיין צו מאכן געלט איז ווערי סימפל, יעדע טול וואס דו נוצט, דאס גייט קאסטן צען דאלער, דאס גייט זיין פרי, דאס גייט זיין פופצן דאלער, און עס אלעס ארבעט צוזאמען, סאו אינסטעד אוו יוזינג פיפטין טולס און לאגין זאכן, האסט איין טול וואס דו נוצט פאר אלע ביזנעס, און ווי מעיק מאני, טרענזעקשאנס, דו הייערסט אים, דו צאלסט אים, אונז מאכן זיבן פערסענט. יעדע זאך וואס גייט געטון ווערן דורך דעם, גייסטו מאכן א פערסענטעדזש אין די לאנג ראן. מיטן אייבערשטנ'ס אזוי ווי די גבאי וואס נעמט די קוויטלעך. וואטס די קעטעגאריס? די קעטעגאריס איז אזוי, וואן אוו די מעין אישוס איז, יו קאם אן לינקדאין, דו ביסט קאנעקטעד, ענד עניוואן יור קאנעקטעד וויט, איף דעי דו אן עקשאן יו סי דער עקשאן, סאו דיין פיד קוקט אויס א טשולענט פון הודו ביז כוש, אנלעס יו ריעלי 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 נאו האו טו יוז איט, און יו אנפאלאו האלף די פיפל. שטעל דיך פאר דו וואקסט אריין אין די מקווה, יא? און יעדע שמועס וואס גייט יעדע שמועס קומט קומט צו דיין אטענשאן, דו ביסט נישט אינטערעסירט אין יענע שמועס וועגן ער רעדט וועגן עקסידענטס, ער רעדט וועגן טרעפיק, ער רעדט וועגן אינשורענס, דו דו ווילסט האבן איין קאנווערסעישאן מיט איין מענטש, אר יו דזשאסט קיוריעס טו העיר וואט פיפל סעי אבאוט וואן סאבדזשעקט, וואן אינדוסטרי, וואן סאבדזשעקט, סאו ווי העוו עדווענסד פילטערינג, ס'הייבט זיך אן מיט גרופס, דיפרענט גרופס, איטש גרופ העז דיפרענט קעפעביליטיס, סאו עסענשעלי יור נאט גאוינג אינטו א טשולענט, דו גייסט נישט אריין אין א טשולענט פון סתם, דו גייסט אריין אין א זייער טארגעטעד פילטערד פלאץ ווי עס איז ביזנעס, און דו קענסט מאכן סעטינגס, למשל מאנטאג, מיין מאנדעי מארנינג מאוד פאר מיך איז נאר עמעזאן, סאו איך געב א קליק מאנדעי, איך האב געסעט א סעטינג, איך זעה נאר עמעזאן, איי קען העוו א סעטינג סאושעל. וואס האט דיך געמאכט נעמען די לאגא און פארוואס האסטו גענומען די בי וואס גייט אזא שלאנג אזוי ארויס? די בי איז אינטערעסאנט, דעי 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 העיט איט, רייט? דעי העיט איט אר דעי לאוו איט? רייט. דא הי דאזענט לייק איט. באט אייל טעל יו, סאו ארידזשינעלי ווי מעיד א לאגא, מ'איז געגאנגען אויף פייווער אהער אהין, מ'האט געטראפן דיזיינערס, א לאגא, כ'האב געטראפן די בעסט דיזיינער וואס כ'האב געטראפן, איט וואזנט פייוו דאללערס איט וואס טען דאללערס, געמאכט אזא שיינע זאך, איי לייקט איט, איט וואס א נייס לאגא, איט וואס טו טשעט סימבאלס, ס'איז געמאכט א בי, אקעי, סאו. ווי ווער אפערעיטינג וויט דעט לאגא פאר אבאוט א מאנט, און איין טאג באקום איך א אימעיל מיט א מיט א אטעטשמענט, ס'איז געשטאנען עפעס עפעס א פאני זאך ביזפלוענס לאגא, ס'איז געווען ביז אינפלוענס איז געווען מיסספעלד, אזוי ווי אזוי ווי חילו האט געזאגט, ענד דערס א דערס א פעקעדזש, א ביוטיפול, איי לאוו די לאגא, דיס לאגא, וויט די ענטייער ברענדינג פעקעדזש, פון פייווער? האסט געזען ווי מ'באקומט א ברענדינג פעקעדזש? דו ווייסט וואס א ברענדינג פעקעדזש מיינט, רייט? די וואטער באטעלס ווי ס'זעט אויס, די עמפלאיס, די וועבסייט, אן די עפפ, די גאנצע זאך. וויאזוי די עקשועל זאך גייט אויסזען. עקזעקטלי, פולי. איים לייק וואט איז דיס? סאמאן יאסי. זאג איך אים. העלאו. וואס איז דאס? וואס איז וואס בין איך שולדיג געלט? זאגט ער מיך, נאו, איים פאלאואינג יור דזשורני, איי לאוו וואט יור דואינג, איים דזשאסט געטינג אינטו דיזיין. שוין זאג איך אים, ווען קען איי מיט יו? זאגט ער מיך, איי העוו ישיבה אנטיל ביז די זמן, איך ניין איך בין פון לעיקוואוד, דארטן איז יעדער אין ישיבה, זיי זענען פארטי יערס אולד אין ישיבה. זאג איך, אקעי, ביז איך קום ארויס פון אים אז ער איז זעכצן אדער זיבעצן יאר אלט און ער איז אין ישיבה, און בין הזמנים קען ער קען ער ארבעטן אביסל. איך בין אריבערגעגאנגען צו זיין דירה, ווי העד א מיטינג, דעט וואס דזשאסט לעיטער, באט מ'האט גענומען זיין דאס. ענד ביי די וועי דיס ווי ספאוק אבאוט דיס, די פעקט אוו סאמאן גאוינג און טעיקינג אינישעטיוו, דו זעסט עפעס, דו ווילסט דו ווילסט ווערן קאנעקטעד צו די ביג, יו וואנט געט קאנעקטעד טו אילאן מאסק, רייט? דו האסט מיר געפרעגט צו איך קען אים, מיין שטיף ברודער. טאקע? יא. וואס לאכט וואס לאכט ער? ער האט אויך געוואוינט אין סיגוט? איך גראדע ניין. היז דעט טייפ דאו. וואט? היז דעט טייפ. וואט טייפ? א סיגעיט בוי. א סיגעיט בוי, ניין? יא, מאכט זאכן, ס'טוט זיך. איי קען סי איט. באט היז די אנלי אנלי סוקסעספול פערסאן עווער טו קאם אוט אוו סיגעיט, אילאן מאסק. ענד ווי סטארטעד ווי סטארטעד ווי סטארטעד יוזינג היז טינג ענד ווי עקשעלי בראט הים אין אן סערטען שעירס, באט די פוינט איז ער האט גענומען אינישעטיוו, ער איז געגאנגען געזעהן עפעס, הי טוק א סטעפ, הי דידנט וועיט, איך קען דיך מאכן, ווער ביסטו, איך קען דיך נישט, אימעדזשין ער שיקט מיך אזא אזא סעווענטין יער אולד חסידישע אימעיל און זאגט מיך ער קען מיך מאכן פאר טויזענט דאלער, מיין נאמען איז מושי. איך ווייס נישט ווער דו ביסט, און איך האב אריינגעוואקט דא און ער זיצט דארט ער זיצט דארט אין די אנדערע רום. יא, יאסי ציזנער, שאוט אוט, א דזשיניעס אין דיזיין, א ריעל דזשיניעס, יא. היז א אבסעלוט דזשיניעס. ער האט געמאכט דעם. ער האט געמאכט די לאגא, הי מעיד, הי קאנטיניוס טו דו סטאף, עווערי עווערי וואן אוו היז ברענדינג, האלידעי זאכן, אלעס קומט מיט אזא שניט, איטס ווערי ווערי יוניק. סאו ער איז אויפגעקומען מיט דעם שטיקל אויפן בי? יא, דאס דאס רעפרעזענט, ער האט געמיינט ס'איז א פלאמינג פלאטפארם, האט ער געמאכט א פייפ, יא. סאו יאסי געמאכט די דיזיין און דיך אריינגעשיקט א אימעיל, דאס איז עס, רעדי, די מאקאפס, די אלעס ווי דו קענסט עס אימפלעמענטן אויף יעדע זאך, אויף די קעפס, אויף די שירטס, אויף אלעס, און ווען דו האסט עס געזען ביסטו געווען לייק דאס איז פאר מיין ברענד, אדער דו ביסט געווען לייק עס איז יא גוט פאר מיך? כ'מיין ס'איז זייער שיין, איטס עמעיזינג, גלייך האסטו עס ליב געהאט. לייק איינער געזען דיין וויזשן און עס דזשאסט אריינגעלייגט אין ריעליטי. וואו, און דזשאסט. ענד איי פוט, וועיט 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 ליסן טו דיס, כ'בין געגאנגען כ'האב געמאכט א פאול, כ'האב עס ארום געשיקט איבעראל, איי העד פיפל פאוסטעד אן, דו האסט געזען אויף לינקדאין, איי העד פיפל פאוסטעד אן לינקדאין, עי ענד בי, מיי אולד לאגא, וויטש וואס סאמטינג ווערי טיפיקל, ענד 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 דיס. ניינטי ניין פערסענט סעד די אולד וואן. ניינטי ניין פערסענט. סעד די אולד וואן. יא. איי וואוטעד פאר די ניו וואן. ריעלי? אנלי גרעפיק דיזיינערס וואוטעד פאר די ניו וואן. ווי טינק אלייק. און ניינטי ניין פערסענט זאגן נישט צו. מ'גייט נישט מיט ניינטי ניין פערסענט, מ'גייט מיט א, דאס איז א וויזשען, יו גאו פאר איט, יו דאנט טינק אבאוט וואט עניוואן סעיז. דאס וואס איך זאג אז ס'איז עמעיזינג, ניינטי ניין פערסענט אוו פיפל. ניינטי ניין פערסענט סעד, כ'האב געציילט, דעי סעד עי, יור אולד לאגא, כ'האב געזאגט KIT. דו האסט נאך אלץ געוואוסט וואס דו ווילסט, און ס'איז דיך נישט אנגעגאנגען, קודם ווייסטו וואס די עולם זאגט, נאכדעם דו ביסט דער וואס. איי נאו וואט דעי וואנט, באט איי נאו וואט איי וואנט. איך געדענק איינער געזאגט אז. ס'איז נישט ווייל איך האב א איגאו חס ושלום, אר יו נאו, נאו, איטס ביקאוז איי נאו וואט, איף איי וואנט טו גאו דעיר, איי האוו טו בילד סאמטינג פאר דעיר. איווען דאו דעמאלטס האב איך געהאט גארנישט, איך האב געהאט די באקס וואס וואס חילו רעדט פון. סטיוו דזשאבס האט געזאגט וועגן וועגן די אייפאון, ווען ער קריעטעד די אייפאון, האט ער געזאגט, איך האב געוואלט קריעטן עפעס וואס קיינער האט נאכנישט געוואוסט וואס ס'איז, ווייל ווען דו ברענגסט עפעס פריש צו די טיש, ס'מיינט וואס קיינער ווייסט נאכנישט, זאגסטו די קאסטומער וואס זיי ווילן, זיי ווייסן נאכנישט. עט ליסט דעטס וואט הי סעד. ניינטי ניין פערסענט אוו פיפל לייגן ארויף סטיוו דזשאבס קוואוטס, און עס איז אזוי ווי מ'זאגט היינט ראביי וויי וויי האט געזאגט אזוי, ווייסט ראביי וויי וויי? מ'זעט די ווידיאוס, היינט האב איך געזען א מורא'דיגע ווידיאו, כ'מעג עס זאגן פאר א סעקאנד? יא. ער האט געזאגט אז דער רמב"ם זאגט אז ווען דער כהן גדול האט אויסגעטוהן די גאלדענע בגדים, יעדער האט מסתמא שוין געזען ווייל ס'איז ארומגעגאנגען וואטסעפפ, אינטערעסטינג עניוועי, ענק האבן עס נישט געזען, האסט נישט קיין וואטסעפפ? וויאזוי גייסטו קלעקן? די כהן גדול איז ארויס פון פון די פון די יום כיפור איז ארויס פון די דאס פון בית המקדש פון עבודה, האט אויסגעטוהן די גאלדענע קליידער און עס שטייט די רמב"ם זאגט ויצא ויצא לביתו ער דארף ארויסגיין ער דארף אהיימגיין. די ווערטער עקזעקטלי. הלכה. זאגט די רבי פארוואס דארף ער וואס דארף ער אהיים גיין? די רבי. פארוואס דארף ער אהיים גיין? גיין ווי ער וויל, זאל גיין אין שול. ווערעווער הי וואנטס טו גאו זאל ער גיין. וואס הלכה אז ער מוז אהיים גיין? הי סעד ווען יור א ביג גיי אר יור פעימאס ענד יור אוט דער ענד יו העוו עווריוואן, די כהן גדול פארשטייט זיך אנדערע, נישט פעימאס, די כהן גדול איז געווען געווען צוזאמען מיט די שכינה אין איין צימער, נו. ענד פעימאס. די כהן גדול, הי גאוס אוט, ער גייט אהיים, די ווייב זאגט נעם ארויס די גארביטש, כהן גדול, נעם ארויס די גארביטש, סאו עז יו גאו, יו נאו, סעלעבריטי, דיס ענד דעט, גיי אהיים, דעטס וויי הי סעיז א לאט אוו, יו נאו, דיס ביג סעלעבריטיס, קוק זיי אן, דעי העוו נאו פעמילי, סאו, באט, ווי איז אריינגעקומען די שמועס וויי וויי? אה, ווען כ'האב געזאגט וועגן סטיוו דזשאבס האסטו געזאגט אז. יא, מ'זאגט סתם, מ'זאגט נאך, הייסט סטיוו דזשאבס, הי סטאל די פאון, די אייפאון וואס נאט היז. ס'איז אמת טאקע שוין געווען, באט ער איז געווען א וויזשענערי, ער האט גענומען די טעקנאלעדזשי וואס איז געווען און ער האט צוזאמגעלייגט אין איין זאך. סאו ער האט געארבעט, איין טיעם האט געארבעט אויף דעוועלאפמענט וואס האט קיינמאל נישט געזען די טאטש סקרין פראדוקט, און איינס איז געווען אויף די טאטש סקרין וואס האט געארבעט אויף די סקרין אויף די דיספלעי, סאו ס'איז געווען צוויי זאכן וואס האבן געארבעט צוויי סעפערעט טיעמס, און ער האט זיי שפעטער צוזאמגעלייגט און פארקויפט די אייפאון, סאו איווען דאו קיין איין זאך האט ער נישט געמאכט, ער האט נישט געמאכט די מאוס, באט ער איז געווען די ערשטע וואס האט פארקויפט די איידיע פון א מאוס, ס'מיינט ער האט גענומען יענעמ'ס איידיע וואס האט געמאכט א מאוס פאר קאמפיוטער זאל קענען נעוויגעיטן אויף די קאמפיוטער, און ער האט עס פארקויפט, סאו. ביל געיטס האט געזאגט וועגן פאנדעמיק. וועגן וואס? פאנדעמיק? יא, ער האט אויך געזאגט פאראויס, ער האט אויך געזאגט פאראויס, באט זיי האבן עס געברענגט, זיי האבן עס געהאט אליינס. באט זיי האבן ביידע עס געמאכט, ער האט געמאכט א פענדעמיק, יעצט גייט מיך ארויסווארפן. דו קענסט, דו קענסט נעמען עני קוואוט פון עני זאך און עס אוועקמאכן, באט ווען ס'איז דא א גוטע קוואוט קען איך עס איבערזאגן ביקאוז איטס גוד. אוודאי, ניין, מען מוז איבערזאגן. וואס איז דיין פלאן? וואס ווילסטו אנקומען מיט דעם? די וויזשען איז טו העוו א פלעטפארם, לינקדאין טודעי העז סעווען האנדרעט, סעווען האנדרעט, סארי, סעווען האנדרעט מיליאן יוזערס, כ'מיין לעצטע קווארטער האבן זיי געמאכט פופצן ביליאן דאלער געמאכט אין רעוועניו, ענד. כ'בעט דיך איין זאך. יא. ווען דו מאכסט יענע געלט בלייב ווייטער מיין פרענד, אקעי? דזשאסט. איך בלייב פרענדס, איך טרעף נישט קיין נייע פרענדס. אקעי, גוט. סאו די פלאן איז טו בילד א ריעלי סופער ביג פלעטפארם, ענד אין יעדע, אויף יעדע סאושעל מידיע איז דא פארשידענע אנדערע פלאטפארמס, ס'דא טולס, קאמפאניס, אובער איז דא ליפט. אין דיס ספעיס איז נישט דא, איז נישט דא קיין נאמבער טו, ממילא איי וואנט טו בי די נאמבער טו, ענד טעיק טעיק די קאנסעפט ענד עקספענד איט ענד מעיק איט א לאט דיפרענט, סאו די פלאן מיט דאס איז צו מאכן א גרויסע ביג קאמפאני, אם ירצה השם א ביג טעק קאמפאני. טאמער איך מעג פרעגן אזא שטיקל אינסייד, וואס טוט זיך? וויפיל וויפיל מענטשן ארבעטן אין דעם? רייט נאו? בערך ניין מענטשן. וואס מיינט בערך ניין? אכט א האלב? אדער ניין א האלב? ס'ווענדט זיך אויפן פעיראל אדער נישט. למשל יאסי סיזנער פראבעבלי איז א דיזיינער באט ער איז נישט א. וויר נאט קאונטינג יאסי, מינינג יאסי קאנטריביוטס טו די קאמפאני א לאט, באט איך מיין הי איז נאט א פול טיים עמפלאי, איך רעד דאך פון פול טיים עמפלאיס, אונז האבן עמפלאיס אין ארץ ישראל ענד אלל אקראס די ווארלד, אין טוניזיע און אלדזשעריע, און אם ירצה השם ווי געט ביגער ווי הייער ביגער מאר היי פראפייל פיפל, פיפל דעט יו נאו, טאפ דיזיינערס, טאפ פראגרעמערס, טאפ ענדזשענירס, יו ניד טאוזענדס אוו עמפלאיס טו בילד סאמטינג ביג, מ'רעדט דאך פון ביג סקעיל, מ'רעדט דאך נישט פון יעצט מאכן א קליינע קאמפאני. אקעי סאו יו וואנט בילד סאמטינג סאו ביג יו ניד אינוועסטערס. אוו קאורס. ווער דו יו גאו פיינד דיס פיפל? דא, איך בין דא אויפן פאדקעסט, ענק האבן אסאך וויוערס. סאו אינוועסטינג איז ווערי אינטערעסטינג, סאו די וועי איט ווארקס איז, איך מיין דיס איז גאנע בי בראקען אפ אינטו טרי פאדקעסטס. אקעי. אינוועסטינג ווארקס לייק דיס, יו קאם אפ וויט איידיע, יו העוו טו העוו סאמטינג, דארפסטו בויען אפילו די קליינע באקסל מוזטו בויען, עפעס דארפסטו טוהן, ענד דען יו גאו ענד יו גאו טו יור פרענדס ענד פעמילי און סעי ליסן, קוק אן איך האב א באקסל, איך האב א איידיע, איך וויל וואקסן די איידיע, איך וויל עס נעמען צו די מארקעט, איי וואנט גאו ביג, איך דארף אביסל געלט, אקעי ווער לייגט אריין געלט? א פרענד, א פעמילי מעמבער לייגט אריין 10,000 דאלער, 5,000 דאלער, און יו געט א ליטל מאני, דיס איז קאלד די פרענדס ענד פעמילי ראונד, FFF, אזוי הייסט עס, איך ווייס נישט די דריטע F ווייס איך נישט וואס ס'איז. שוין. פארעווער. יא. פאנד. פאן. פאנד? פאנד. פרענד פעמילי פאנד, זעסט איך האב נישט געוואוסט. מעיבי איי ניו עט סאם פוינט און איי פארגאט. מעיבי איי מעיד איט אפ. קוד בי. פרענדס פעמילי פאנדינג מעיבי. אזוי הייסט עס, FFF ראונד, און דען יו טעיק דעט מאני, סאו לעטס סעי יו רעיזד א האנדרעט טאוזענט דאללערס, טיפיקעל אבאוט א האנדרעט, ווי דיד די סעים טינג, איין זאך האב איך געוואוסט, דאס גייט נאר קאסטן געלט, איך לייג נישט אריין קיין פעני, ביקאוז איך טו די זעלבע זאך אין צדקה, איי רעיז א לאט אוו מאני פאר צדקה, איך מעג דא ברעגן אביסל? יא. ניין. איך נוץ מיין וואטסעפפ סטעטוס און איך רעיז געלט. ווייל איך קען מיך נישט העלפן. איך זע איינער, איי גאט אינוואלווד אין א פיו ארגענעזעישאנס, איי סי דערס א קעיס, טודעי דער וואס א מאדער אין לעיקוואוד, סיקס קידס, סטעידזש פאר קענסער. וואס קאסט עס מיך? גארנישט, איי פוט אן מיי סטעטוס. נאו, ווען איך געב יעדעם געלט, טאמער הייס איך נישט רעכניץ, רייט, אדער ברויער, קען איך, קען איך, קען איך שוין, האו מאטש עם איי גאנא גיוו? איל גיוו א דאלער טו איטש וואן? פייוו דאלערס? באט איף איי קען יוז מיי נעטווארק, ענד דיס איז פארט אוו יו נאו מיי פילאסעפי וויט וויט נעטווארקינג ענד ברינגינג פיפל טוגעדער, ענד איי רעיז א לאט אוו מאני, אףף די בוקס, אפילו נישט דורך ארגענעזעישאנס, אסאך מאל גייט עס קוויק פעי, סתם מענטשן, די אידן זענען א ביוטיפול קאמיוניטי, מען שיקט געלט, עמעיזינג, מיי פוינט איז דעט. די סעים טינג, איף יו גאנא בילד סאמטינג ביג, ענד יו גאנא ניד א ביליאן דאלערס אין פאנדינג, איך לייג יעצט אריין 100,000 דאלער, איט געטס מי נאווער. סאו רייט אוועי איי סעד, איים גאנא דו דיס, איטס גאנא טעיק א לאט אוו מיי טיים, איך קיין געלט לייג איך נישט אריין, נאט ביקאוז איי דאנט בעליוו אין איט, און ס'איז גראדע איך בין געווארן זייער זייער עמאושענעל, ווי זאגט מען עמאושענעל אין אידיש? זייער עמאציאנעל. ניין, זייער. צוגעטשעפעט צו דעם. ווען איי סאו פיפל, ניין ניין, ווען איי סאו פיפל פוטינג אין מאני, איי סעד וואט, יו בעליוו אין מי מאר דען איי בעליוו אין מי, ס'האט מיר ממש געגעבן אזא. איבערגענומען. ניין, אזא הרגש, נו, נתרגש, כ'בין געווארן זייער נתרגש. כ'בין געווארן זייער, איך האב באשלאסן, ער האט געזאגט באשלאסן, ארי, כ'האב באשלאסן עפענען א קעמפ. סאו כ'האב באשלאסן. הי דיד היז האומווארק, הי וואטשד סאם עפיסאדס. אקעי, סאו כ'האב דא איינער פון די וויוערס דא האט מיר געזאגט דו מוזט וואטשן די ארי זאך, וואנס איי סאו ארי האב איך געווארן הוקט אויף ענק. ארי איז זיס, באט כ'בין געווארן הוקט אויף ענק, און כ'האב געוואטשט נאך צוויי, איינס און א האלב. סאו סאו יא, סאו איי רעיז פרענדס און פעמילי ראונד, און דען יו גאו טו סיד. סיד, נאו יו העוו טו העוו א ליטל ביט מאר אוו א דעוועלאפד פראדוקט. יו העוו טו העוו יוזערס, יו העוו טו העוו רעדי א פיו טאוזענט, סיד, אזוי ווי מ'וואקסט א דאס, א סיד. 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 אקעי. דעטס די טערם פאר דיס, דיס סטעידזש. די סעקאנד סטעידזש איז, סאם פיפל קאל איט פרי-סיד, פאר סיד, און דעמאלטס יו סטארט גאוינג אוט טו מאר עינדזשעל אינוועסטערס, למשל יואלי שווארץ, מושי לאנדא, יענקל גאלדבערגער, גייסט צו די חברה זאגסטו העי ליסן, כ'האב א ריעל עסטעיט איידיע, לייג אריין געלט, רייט? סאו עט דעט פוינט דעיר ארעדי אה, אינטערעסטינג, לעט מי פוט אין א ליטל מאני. געב א טעג אריין נאך נעמען פון עשירים זאלן קענען. כ'האב געגעבן פעיק נעמען. אה אה אקעי. כ'האב נישט געזאגט יואלי, כ'האב געזאגט מושי לאנדא. בקיצור, דען יו געט יו געט עינדזשעל אינוועסטערס, הייסט עס עינדזשעל אינוועסטערס, ס'איז מלאכים, דעיר העלפינג יו אוט. ווי סטארטעד א סיד קראוד פאנד. אה, וואטס א קראוד פאנד? הייסט קראוד. אה, כמעט. קראוד פאנד. דאס איז שמחת תורה. יא. די לאוס אוו רעיזינג מאני, די רולס. איז ווערי קאמפליקעיטעד, דאס קען יו קענט דזשאסט רעיז מאני, דאס איז נישט קיין שומר שבת זאך, קענסט נישט גיין נעמען געלט סתם אזוי, יו העוו טו יו העוו טו ריפארט עווריטינג, אקאונטינג, לויערס, סאו דעי העוו סערטען טולס דעט אר מעיד פאר פיפל דעט אר טרייענג טו רעיז, דערס סאמטינג קאלד א SPV, ספעשל פורפעס וויהיקל, פינף מענטשן נעמען זיך צוזאמען, דעי איטש אינוועסט טען טאוזענט דאלערס, יו טעיק פיפטי טאוזענט דאלערס, דעי קאמפעני אינוועסט פיפטי טאוזענט דאלערס. נאכדעם איז דא א קראוד פאנד, קראוד פאנד איז יו העוו א האנדרעט, טו האנדרעט, טרי האנדרעט פיפל אן א פלאטפארם, ס'דא היינט אזעלכע פלאטפארמס, קענסט ארויף גיין, סטארטאפ עי, סטארטאפ בי, סטארטאפ סי, דיס וואנס רעיזינג פאר א פלייאינג קאר, דיס וואנס רעיזינג פאר ארגעניק כ'ווייס וואס מעיקאפ, ענד יו קען פוט אין א האנדרעט דאלערס, טרי האנדרעט דאלערס, ענד דען ווען יו טעיק די מאני איטס וואן אינוועסטער. סאו ווי ווענט קראוד פאנד, ווי ווענט טו אוער קאמיוניטי, און מ'האט גערעיזט דארטן 550 טויזענט דאלער וואטעווער פראם א פיו האנדרעט פיפל, דעט וואס אוער פרי סיד, און די נעקסט איז סיד ווער וויר גאוינג טו ענדזשעל אינוועסטערס, ענד וויר אלסא אפענינג אנאדער קראוד פאנד, און אם ירצה השם די נעקסט סטעפ איז VCs וויטש ווי אלרעדי העוו ליינד אפ, זיי רעדן צו אונז ווענטשער קעפיטעליסטס, ווענטשער קעפיטעליסטס אר די וואנס דעט אר פאנדינג ביג קאמפעניס לייק אובער, עירביענבי, פעיסבוק. כהנה כהנה. אקעי. דעטס האו, דעטס האו, דען איז א סיריס, דעטס די סיריס עי, נאכדעם דא א סיריס בי, סיריס סי, סיריס די. סאו ווען ענדיגט זיך די אינוועסטמענט? ווי לאנג אינוועסטמענט? קיינמאל נישט. האסט אמאל געזען איינער קאלעקט פון ארץ ישראל? ס'ענדיגט נישט. קודם גייט מען פאר אייגענע חתונות. כ'האב א חבר ער האט געהאט א קאמפ א קיטשען קאמפאני. און ער האט צוגעשפארט, פרעג איך אים וואס האסטו אפגעשפארט? זאגט ער כ'האב פארקויפט אלע קיטשענס. די וועי איט ווארקס איז אזוי, וויאזוי מאכן אינוועסטערס געלט? די קאמפאני, די קאמפאני מוז אלץ אריינוועסטן אין, יו העוו טו געט די האול ווארלד, יו העוו טו העוו אפיסעס אין סינגאפאר און אין דזשעפען און אין תל אביב, לאנדאן, וויאזוי, סאו איווען ווען די קאמפאני איז מעיקינג מאני, יור סטיל פושינג פושינג מאני פושינג מארקעטינג, ענד יו אידער סעל די קאמפאני, סעילספארס אדער איך ווייס ווער, אילאן מאסק קויפט די קאמפאני, פרייוועט קאמפאני, ער געט מיך וואטעווער א ביליאן דאלער, און ער זאגט בלייב נאך אלץ אויפן פעיראל. יו פעי די אינוועסטערס, אמאל יא, יו פעי די אינוועסטערס בעק, אר יו גאו פאבליק, וויטש איז די ראוט ווי וואנט טו טעיק, ווי דו נאט וואנט טו בי באוט אוט נאו מעטער וואט, ווי וואנט טו גאו פאבליק, ענד ווען יו גאו פאבליק, עס סון עס איט גאוס אן די מארקעט, אלל די שעירהאלדערס העוו א סערטען אמאונט אוו שעירס אין די קאמפאני, ענד דען דעי קען סעל. וויפיל שעירס איז דא אין די קאמפאני? שעירס האלט מען איין פרינטן, אזוי ווי ביידן, מען פרינט שעירס. אה נייע שעירס, אקעי. די וועי איט ווארקס איז, די פירסט וואנס אר ווארט לעס, באט דעי אלסא געט די מאסט מאני אן די בעק ענד, מינינג דעי אינוועסטעד א טאוזענט דאלערס, די קאמפאני איז ווארט טען מיליאן נאו, ווען איטס ווארט א ביליאן, דעי מעיק איווען איווען דאו דעיר טען טאוזענט דאלערס איז ווארט אנלי טו טאוזענט דאלערס נאו, ביקאוז מ'האט גענומען שוין פינף נייע רעיזעס, דעט טו טאוזענט ביקאמס א טאוזענט טיימס, סאו דעי קען מעיק טו מיליאן דאלערס, די ערלי אינוועסטערס אין די גרויסע קאמפאניס מולטי מיליאנערס. רייט. ס'איז געווען א חסיד אין WeWork, רייט? נישט מושי, ס'איז עפעס א חסיד אין וויליאמסבורג וואס האט זיי געוויזן די ערשטע בילדינג, האסט מיר געזאגט צען. איך קויף צוויי שעירס. איינס פאר אים איינס פאר זיין ווייב. צוויי שיעורים. באט סאמאן מעיד א לאט אוו מאני אין די WeWork סעיל, עט די ענד טאמער איינער וועט עס גוגלען און זאגן ער האט נישט געמאכט, כ'ווייס נישט צו ער האט קיינמאל נישט געצאלט פונקטליך, כ'ווייס נישט וואס איז געשען דארטן, באט ער האט, הי וואס פרום א ערלי אינוועסטער אין WeWork, ענד ווען דעי ווער ווארט, דען דעי קרעשד, באט ווען דעי ווער ווארט דיס, טעקניקלי וואלט ער געמאכט דארטן כ'ווייס א הונדערט מיליאן דאלער. וואו. ענד הי פוט אין כ'ווייס. סאו וויאזוי וויאזוי ווייסט מען אז די קאמפאני גייט גיין? פארוואס זאל איינער יעצט גיין און אינוועסטן לעטס סעי טאוזענדס אוו דאלערס רייט. פאר אזא קאמפאני? סאו איט גאוס ביי עווערי ראונד, סאו די ריסק גייט גייט אראפ מער און מער, סאו לייק וואס וועליוט רייט נאו ווי העוו ווי העוו למשל ווי בילט אוט ווערי קאמפליקעיטעד ארקיטעקטשער, די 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 פלעטפארם אלאון איז ווארט א לאט אוו מאני נאו, ווי קען סעל איט טו טראמפ'ס פלעטפארם, טראמפ'ס פלעטפארם איז טעריבל, מען קען פארקויפן די פלעטפארם יעצט פאר אפאר מיליאן דאלער, רייט? איווען דאו ווי אנלי פוט אין פייוו סיקס האנדרעט טאוזענט דאלערס. ווייל האסט אריינגעלייגט די עפערט און די איבערגעמאכט און. ווי בילט סאמטינג, איטס לייק יו בילד א האוז, דעט אלאון, נאו ניו אינוועסטערס קאם אין, דעי אלרעדי סי ס'איז דא א פלעטפארם, ס'איז מער ווי א קליינע באקס, א גאנצע, ס'איז א גאנצע פלעטפארם, ס'איז דא עפפס, ס'איז מאביל, דער'ס אלל דיס דיפרענט טינגס גאוינג אן, ענד אקעי איך פארשטיי, ווייסט איך גיי אריינלייגן 10,000 דאלער, 10,000 דאלער, ס'האלט שוין ערגעץ, אקעי, נעקסט ראונד דעי קאם ענד דעי סעי אקעי דיס איז יו העוו א האנדרעט טאוזענט יוזערס, יו העוו יור גראואינג עווערי דעי ביי דיס נאמבער, יור אינגעידזשמענט ווי סאך מינוט יעדער זיצט אין אויף די פלעטפארם, וויטש ביי די וועי פאר אס איז ווערי היי קאמפעירד טו אדער פלעטפארמס. וויפיל יוזער, אקטיוו יוזערס האסטו? אקטיוו יוזערס, סאו איי מין ווי העוו אבאוט פיפטין טאוזענט, א ליטל ביט מאר דען פיפטין טאוזענט רייט נאו, וויטש איז ווערי ווערי ליטל, רייט? ענד אוער גאול נאו פאר דיס יער איז טו געט טו האנדרעט טאוזענט, ביי האנדרעט טאוזענט איז שוין א אינוועסטער מער קאמפארטעבל, סאו סיריס עי למשל, הו ווער אלרעדי טאלקינג טו ביג אינוועסטערס. יו נאו, דעיר דעיר וועיטינג סאם מאר יוזערס, סאם ענד סאו די ריסק גאוס דאון. ס'דא א איד אין מאנהעטן וואס לייגט אריין אלע ריזיגע סטארטאפס, יו קענט פוט, למשל איף אובער איף אובער איז רעיזינג מאני, כ'מיין גראדע אן אינוועסטער אין אובער אויך, איף אובער איז רעיזינג מאני יו קענט געט אין, מינינג דעי ווער רעיזינג מאני סטיל פראבעלי א קאפל יערס אגאו. גרויסע פאנדס קענען אריין גיין, דער איד האט עפעס א קאנעקשאן ער גייט אריין אין יעדע זאך, ער איז אן עלטערע איד א ביג ביזנעס מען, באט יו געט אין עט סיריס אי, לעטס סעי, לייגסט אריין פופציג מיליאן דאלער, יו אנלי געטינג טו אר טרי טיימס ביקאוז דען איט גאוס פאבליק. באט דו האסט א קלענערע ריסק, ווי מער ריסק. באט הי העז א ווערי סמאל ריסק, סאו הי נאוס, די קאמפאני איז פעימאס אלרעדי, איטס ווארלד ווייד, איט העז מיליאנס אוו יוזערס, ער לייגט אריין פופציג מיליאן דאלער, איט ביקאמס א האנדרעט מיליאן. הארוויץ האט געזאגט, וואטס איט קאלד, וואס איז זיין נאמען דער הארוויץ? סומער. ניין. נפתלי? נפתלי הארוויץ האט געזאגט אז. האסט אים געהאט דא? וואס? ניין, נאכנישט, ער גייט קומען, ער גייט הערן אז מ'האט אים געמענטשענט גייט ער ארויפקומען, וועגן דעם זאג איך עס, ווען נישט וואלט איך קיינמאל נישט געמענטשענט זיין נאמען. סטאפ מענטשענינג עוועריוואן, הי אלרעדי מענטשענד טראמפ. און ליפא, ליפא האט ער געמענטשענט. ווי שוד העוו ביידען, יא, סאו וואט דיד הארוויץ סעי? באט, סאו, ער האט געזאגט וועגן אינוועסטן, האט ער געהאט א יו פי עס טראק דרייווער וואס איז געווען אין פראנט פון זיין הויז און ער האט געזען ער דראפט אראפ די באקס וואס האט אזא סמיילי אויף די באקס און ער האט געפרעגט לייק וואס איז דאס? זאגט ער איי העוו, כ'האב נאך אפאר באקסעס אין די בעק, און יעדן טאג ס'קומט צו מער און מער און מער, זאגט ער איין טאג גיי איך נאך זען די לאגא אויף מיין טראק אינדרויסן. די יו פי עס דרייווער האט עס געזאגט? יא, צו הארוויץ האט ער געזאגט עט דעט מאמענט בין איך געגאנגען אינוועסטעד אין עמעזאן, ביקאוז כ'האב געזען ס'איז ריעליטי. ס'איז אן אמת'ע מעשה? וואס? יא. יא, ער האט עס געזאגט? יא יא. אקעי. Wow. At what point do you start making the money? קאוז יו דידנט אינוועסט א פעני יו סעד. יא, וואנס יו וואנס יו סטארט, אקעי אבוויעסלי איים די ביגעסט שעירהאלדער, מי ענד מיי פארטנער איקוועל, רייט? וויט מאני אר וויט? ווי אוין שעירס, וואס הייסט וויט מאני? איים סעינג האו דיד נאו, יור די אונער. סאו האו דאז א פאונדער אוו א קאמפאני, מ'רעדט דאך נישט פון מיך יעצט דווקא, מ'רעדט אין דזשענעראל ווי ס'גייט, רייט? סאו וואנס יו סטארט רעיזינג מיליאנס און מיליאנס, איי מין א האנדרעט מיליאן דאללערס, יו סי די ביג פאונדערס אוו ביג קאמפאניס דעי טעיק דזשייענט דזשייענט פעי טשעקס, יו ראן א ביג קאמפאני, סאמטיימס יור נאט די סי אי או, סאמטיימס יו אנלי העוו שעירס, די סי אי או מעיקס די מאני, ס'ווענדט זיך ווי ס'גייט. סאו אר יו עט די פוינט ווער עוועריוואן איז מעיקינג מאני אלרעדי? ענד יור אינוועסטערס אר אין טשארדזש, וואנס יור דעט ביג יור אינוועסטערס אר אין טשארדזש. דעי טעל יו. איי וואנט טו נאו, יור עט די פוינט, וואט פוינט אר יו אין? וויר עט א ווערי ליטל פוינט. איך האב נישט קיין פוינט. אפילו זאגט איך האב נישט קיין פוינט. ביזנעס איז מעיקינג מאני יעט דאו? נאו, וויר נאט מאנעטייזינג יעט. די מינוט יו סטארט מאנעטייזינג יור. ביסט אויפן וועג פון גיין פובליק. ניין, ס'איז אזוי. לאמיר זאגן דו ווילסט, יו וואנט טו פוט עדס אן, רייט? פירסט אוו אלל, דעטס דעטס די וועי עוועריוואן מאנעטייז אן א פלאטפארם, עדס. יו קיל די האול עקספיריענס. איף יור קאמינג פראם אנאדער פלאטפארם קומסטו אהער, אקעי נאך עדס? איך בין נישט אינטערעסירט. סאו יו העוו טו דו סאמטינג יוניק. סאו אין אוער קעיס ווי קען מאנעטייז א לאט, סאו טיפיקלי יו קען מאנעטייז אנלי וואנס יו העוו לייק וואטסעפפ, א ביליאן יוזערס? וויפיל יוזערס האבן? און זיי מאנעטייזן נישט. קודם יעצט הייבן זיי אן, מ'גייט לייגן דאס, מ'גייט מאכן ביזנעס, דעיר סטארטינג נאו. זיי טוען עס נישט. איף דעי פוט אין עדס יו וואלדנט בי יוזינג איט. סאו דעי העד וואן גאול, יוזערס יוזערס, דיס איז די אנלי גאול יו העוו עז א פלעטפארם, ווי אר סאושעל ענד סעס, סעס איז א סאפטווער עז א סערוויס, דאס איז א טול אזוי ווי טרעלא, לייק קליקאפ, לייק זאהא, לייק עניטינג עלס דעט יו יוז, קוויקבוקס, קוויקבוקס איז א סעס, יו פעי פיפטי דאלערס א מאנט סובסקריפשאן, און וואס ווי האלט איך? סאו סאו ווי קען דו דיס א ליטל ערליער, סאו ווי פלען וויטין אין טווענטי טווענטי טו, תש יא. תש"י. יא. גייען מיר ארויסגעבן אפאר צוויי פראדאקטס, ענד וויר גאנא טשארדזש פאר סערטען יוז, יו דאנט העוו טו, יו דאנט העוו טו יוז איט, יו קען יוז די פרי ווערזשען, באט עט דעט פוינט ווי סטארט מאנעטייזינג, באט מ'רעדט נישט, ווען יו, ווען יור בילדינג א סיריעס קאמפאני, א סיריעס טעק פלאטפארם, יו העוו טו טינק אוו יור בורן רעיט, דו ווייסט וואס א בורן רעיט מיינט? יא. יא. סאו יור בורן רעיט, וויפיל די, יור בודזשעט, יור מאנטלי בודזשעט העז טו בי עט מינימום א האנדרעט טו האנדרעט טאוזענט דאלערס א מאנט, מינימום, ענד איווען ווען יו סטארט מאנעטייזינג, גרויסע קאמפאניס מאכן א מיליאן א מאנט, יור טאלקינג איף יור דואינג א מיליאן א מאנט יור אלרעדי וועליוד אלרעדי א האנדרעט מיליאן, נאו יעצט רוקט זיך די סטאק מארקעט גאנץ אנדערש, די גאנצע אינוועסטמענט מארקעט רוקט זיך אנדערש, ענד אלרעדי דאוז קרעיזי וועליועישאנס אר קאמינג דאון, באט טיפיקלי וואנס א פלעטפארם סטארטס מאנעטייזינג הייבט עס אן זיין ווערד זייער אסאך געלט. ווייל ס'איז דא אינקאם. די קאמפאני הייבט נישט אן פארלירן. Look at the scale, but they have to see, they look at how you're gonna scale, they look at the lines, they look at the users, and they see your vision, and they they say okay, די מענטש גייט גיין דארטן, איך וויל זיין דארטן. זאגסט ס'איז געווען די איין יונגערמאן וואס האט אינוועסטן אין WeWork וואטעווער. רייט רייט. היימישע אינגעלייט אינוועסטן אין ריעל עסטעיט, זיי אינוועסטן דא, זיי אינוועסטן דארט, איך האב נאכנישט געהערט כמעט אז א היימישע אינגערמאן זאל אינוועסטן. ס'איז געווארן אביסל א טרענד יעצט, ס'איז דא איך ווייס צוויי דריי חסידישע אינגעלייט, גאר, נישט אזוי ווי איך, עכטע גאר חסידישע אינגעלייט וואס רעדן א בעסער, אפשר זאל האבן נעקסטע נעקסטע עפיסאד, קען איך אריינשיקן איינעם. אקעי. באט ס'דא חסידישע אינגעלייט, ניין, ס'דא חסידישע אינגעלייט וואס רעיזן געלט פאר סטארטאפס, וואס זענען ביזי בילדינג טעק סטארטאפס, און ס'דא ס'דא גראדע אין די עמעזאן ספעיס א באנטש פון חסידישע אינגעלייט וואס בויען סטארטאפס וואס מעיבי איט וואנט גאו טו א ביליאן באט יור טאלקינג אבאוט ריעל ביזנעסעס, סאו פיפל אר סטארטינג טו אינוועסט, פיפל אר סטארטינג טו אינוועסט, סאו האבן גראדע א נייע גרופ א באנטש אוו חסידישע אינגעלייט מיט איך, אפשר וועט מען אריינלאזן מושי אויכעט, ענד איטס חסידישע סטארטאפס, יעדער האט איידיעס, פאנדרעיזינג. איך האב זייער, איך האב א אינטערעסאנטע קשיא באט לעמי, באט היער מי אוט טיל די ענד. ס'איז דא צוויי, ס'איז איין קשיא באט מיט צוויי. דו האסט א שותף. וואט סעקיורס יו נאמבער וואן אז דיין שותף גייט נישט איין טאג זאגן איים גאוינג פאר מייסעלף און איים גאנא דא די סעים איידיע? נאמבער טו און די סעקאנד קוועשאן איז אז מושי מילסטין זאל קומען יעצט און ברעינסטארמען א דריטע די זעלבע איידיע און אט דאס שרייבסטו דעטס א ווערי גוד קוועשאן, ריעלי איט אפלייס טו עווערי ביזנעס, און בעצם ריעל אנטרעפרענורס, נישט ריעל, די ריעל דיעל פיפל, וויזשענעריס דעט בילד ריעל ביזנעסעס נעווער עווער קעיר אבאוט קאמפעטישן. יו אנלי קעיר אבאוט קאמפעטישן ענאף טו נאו דעט איים גאנא דו איט בעטער. איך בין יעצט געקומען פון א איווענט, יא? די גרעסטע היימישע עמעזאן איווענט. איים גוד פרענדס וויט דעם, איך וויל זיי נישט, פארקערט, ASGTG, עד ראזענבערג, איטס אן עמעזינג שאו, עווערי יער, עס איז די עיטט יער. איך האב געלאונטשט אן איווענט, עמעזאן איווענט, לעצטע יאר, ווייניגער ווי א יאר, ענד ווי אר נאו בילדינג אר נעקסט איווענט, איטס גאנא בי די ביגעסט עמעזאן איווענט דעטס עווער בין, עווער עקזיסטעד. וויי? ווייל איך קוק נישט אויף יענעם אז דאס איז עפעס א קאמפעטישן, דאס איז א, דאס איז ער אויכעט, יו, איף יו העוו אן איידיע, דו האסט א וועג, האסט א מהלך, פאלאו איט אלל די וועי טיל די ענד, ענד דעטס איט, דערס נאו, סא דו גייסט אויפן הייוועי און דערס נאו עקזיטס. אקעי. דו האסט א עלעקטריק קאר, דו דארפסט נישט סטאפן פאר געז. מיין שותף אונז האבן ברוך השם, ס'דא לויערס, ס'דא קאנטרעקט, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין יו נאו גראסערי סטאר, ער גייט עפענען נעקסט דאר, דערס נאו וועי פאר הים, ענד. אונז האבן זיי, אה, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך ביי די וועי, איך האב גענומען א שותף וואס אונז זענען, אונז זענען שווארץ און ווייס, אקעי, איך בין שווארץ, ער איז ווייס. לייק די טישערט. עקזעקטלי, ענד וויטש מיענס טיפיקלי, דאס איז א גרויסע מיסטעיק, מיי האול לייף איי מעיד דיס מיסטעיק, ווען יו יו טרעפסט זיך מיט איינער, אונז האבן גוטע ווייבס, מען מאכט גוטע דזשאוקס, רייט? קרויט איז געווען א גוטע, ענד מ'גייט לאמיר גיין מאכן א ביזנעס, רייט? אפשר גייען מיר אין ביזנעס, איטס די ווארסט איידיע אין די ווארלד, ביקאוז קודם כל אונזער סקיל סעטס זענען די זעלבע, אונז קענען ביידע מאכן דזשאוקס, אונז זענען ביידע קריעטיוו, באט איך קען נישט פראגרעמען, דו קענסט נישט פראגרעמען, סאו נאו ווי האוו טו הייער, נאו ווי האוו טו פעי. ווען יו הייער, ווען יו גאו וויט א שותף, גאו וויט סאמאן הו העז א קאמפליט, האלא, גארנישט, דיין פעמילי נישט די זעלבע, נאטינג איז די סעים. דזשאסט טעיק די אפעסיט. אפעסיט סקיל סעט, אפעסיט פערסאנעליטי, למשל איך רעג מיך אויף אויף א ווענדער, רייט? שיקט ער א אימעיל, דזשאעל איז אביסל אזוי, איז א מודי גיי, רייט? יו נאו, הי איז די. אדער הי גאוס טו קאלד למשל, דארף איך אריינברענגען אביסל עמאושען, אביסל פילינג, כ'האב די זעלבע זאך וויט אר ניו קאמפאני AMZ Powwow, דעטס מיי פרנסה, איי העוו א פארטנער, איי העוו טו פארטנערס, האסט מיך געוואלט פרעגן וועגן איינער, רייט? אונז האבן געלייגט א זאך אז מענטשן קענען פרעגן קוועשאנס פון די אפקאמינג געסט, און איינער האט געפרעגט וויי מעק לעפט פאוואו. אה, סאו לאמיר צוריק גיין צו די שותפים א סעקאנד, זייער אינטערעסאנט דאס, סאו לעצטע יאר נאך קאוויד, ביזנעס וואס גאוינג קרעזי, האט מען געזאגט יו נאו וואט, איך בין דאך גוט מיט איווענטס מיט זאכן, מעק, מעכי שלעזינגער איז מיין שכן א בלאק אוועק, איז געווען, געווען מיין שותף, איז געווען מיין שכן, נאו נאך מיין שותף, ענד הי איז א סוויט בוי, ווערי נייס בוי מעכי, חסידישע פון מאנרא, און ער גייט פיאות, א געהעריגע איד, נו האסט, יו שוד האוו קאלד הים ביי די וועי, האסט מיך גערופן דא, מ'האט אים געדארפט רופן, ער רעדט אידיש. ביי די וועי מיין אידיש איז מיין אידיש איז אקעי אווער העיר. יא יא ווען דו רעדסט. יא אזוי? איי גאו אינטו ענגליש א לאט? אקעי סאו איך האב געטראפן מיט מעכי, איך קען אים זייער גוט פון די עמעזאן וועלט, ווי דו אלל די איווענטס, מען גייט צו די איווענטס, ער טוט אויך אין עמעזאן סערוויסעס, מעכי מעכי געהאט דורינג קאוויד האט ער געהאט א אין זיין בעק יארד, האט א גרויסע בעק יארד, אזא גרויסע סקווער ריזיגע גרין בעק יארד, און האט גענומען איינער ריווערסייד, איינער האט אים געבעטן א טובה צו מאכן א ריעל עסטעיט איווענט אין היז בעק יארד, אוטדארס, שוין איי סא דעט איי סעי איי טאלד הים לעטס דו א ליטל עמעזאן איווענט, נישט קיין גרויסע געלט, אפאר אפאר עקזיביטערס, אפאר ווענדערס, מאכן אזא הוקא, אזא בארבעקיו, טאמס ריווער סטייל, בקיצור. אקעי לעטס דו איט, מ'האט אנגעהויבן רעדן דערפון, מ'האט אנגעהויבן פלאנען, רופט מיך אן א אינגערמאן, א ישיבישע גיי פון לעיקוואוד, הו טרי יערס עגאו הי קאלד מי, הי סעד האלא דיס איז דזשאול, יא, יו דו, יור ביזי וויט עמעזאן איווענטס, יו ספיק עט איווענטס, יא, קען יו העלפ מי, איי וואנט טו מעיק ען איווענט פאר האופ ארגענעזעישאן, זאג איך אים וואס הייסט, איך בין נישט קיין פארטי פלענער, וואט דו יו מין האופ ארגענעזעישאן, איך וויל מאכן א עמעזאן איווענט, האופ איז אזא. נישט קיין תומכי שבת, דעי רעיז מאני פאר וואן טיים נידס אין א פעמילי, א טאטע איז סיק, קראנק, עקסידענט, דזשעיל, וואטעווער, ווי סופארט די פעמילי פאר אזא וואן טיים זאך, סאו דעי וואנט טו דו אן עמעזאן איווענט, איך פארשטיי נישט, עמעזאן איווענט פאר א, וויאזוי גייט דאס? ער מאכט א קאנצערט פאר צדקה, ער וויל מאכן א ביזנעס טרעיד שאו פאר צדקה, שוין, כ'מיין אביסל משוגע, באט. איי סעד לעט מי, וויי נאט, סאו איך האב אוועק געזעצט מיט אים און מען האט אנגעהויבן פלאנען אן איווענט, ווי דיד ווי דיד אן איווענט פיורלי פאר צדקה, ביג איווענט, מען געהאט ספיקערס, מען געהאט עקזיביטס, שוין, איך האב פארגעסן וועגן אים אינגאנצן, אקעי, און טרי יערס לעיטער הי קאלס מי, איי העיר יור טרייאינג טו דו אנאדער איווענט, איי אלסא וואנטעד טו דו אנאדער האופ איווענט, זאג איך, לאמיך ארויס דערפון, איך וויל מאכן אפאר דאלער, לאמיך אפ פון די האופ יעצט, ענד. הי סעד, איי דאנט נאו, איל סי. איי סעד, ליסן, איך וויל נישט אוועקנעמען פון א צדקה גארנישט, באט איך מאך יעצט אן איווענט, יו וואנט טו דזשוין מי? סאו הי סעיז, איי ארעדי העוו ספאנסערס דעט וואנט, דעי דעי העד א גוד ביזנעס איווענט, איט וואס א גוד איווענט, דעי וואנט טו קאם בעק ענד ענד ספענד מאני. איי סעד, לעטס גאו. הי סעד, אקעי, קען ווי דו מעשר פאר האופ? איי סעד, שור, נאו פראבלעם. סאו ווי בילט אר פירסט איווענט. די גאנצע פוינט וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען דא איז געגאנגען איינער וואס איז אין מיין אינדוסטרי, חסידישע אינגערמאן, היז א ליטל ביט לייק מי, הי לייקס טו העוו פאן, באט הי העז ווערי דיפרענט סקיל סעטס, נאכדעם איז געקומען דער ישיבישע, א סעילסמען, ער רעדט ער רעדט זיך גראד אזוי, איי וואנט יו איי וואנט יו טו בי א האנדרעט טאוזענט דאלער ספאנסער, נאו, וויי איטס טו מאטש? וויי? ענד הי פאנדרעיזעס די סעים וועי אלסא, ענד היז פענטעסטיק, ער איז מורא'דיג, ער הי סיס די מאני ענד הי גאוס אפטער איט. היז אמבישעס. ווערי אמבישעס, גראד, ער געט אסאך צדקה און דעטס היז טינג. ווערי סימפל גיי, א פשוטע א פשוטע מענטש, א ישיבישע, באט היז גאט אלסא ווערי דיפרענט סקילס, איך בין נישט קיין סעילסמען, היז א גוד סעילסמען, סאו די טרי אוו אס גאט טוגעדער, מיר האבן געמאכט א איווענט אין לעיקוואוד, ס'איז געווען א סמעשינג סוקסעס, דריי חדשים שפעטער ווי דיד אן איווענט אין פלארידע, טאוזענט פיפל, סעווענטי בוטס, א ספיטש, סיקסטין ספיטשעס עווערי טערטי מינוטס אן די דאט איז געווען א ספיטש, מיוזיק, פארטיס, די דזשעי, הוקא בארס מיט ציגארס מיט סטעיקס, איז א פול פלעדזשד איווענט, ענד ווי ווער אין ביזנעס, ענד ווי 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 דיד אנאדער איווענט, ענד נאו ווער פלענינג איווען ביגער איווענט אין פלארידע, באט אלסא שותפים טרי פארטנערס דעט איטש וואן העז א דיפרענט קאמפליטלי דיפרענט ראול, און פראם דעיר טו מאנטס אגאו ווי סטארטעד אנאדער ביזנעס, ווי העלפ עמעזאן סעלערס וואס ווילן פארקויפן, זיי ווילן פארקויפן די ביזנעסעס, ס'איז א נייע זאך, ס'הינקט עפעס אונטער יעצט, ס'איז געגאנגען זייער שנעל ארויף און אראפ, באט ס'איז נאך דא א ריזיגע אינדוסטרי, עמעזאן סעלערס, יו הערד אבאוט דיס? עגריגעיטערס? אונזער קאמפאני איז עי עם זי פליפערס. האסט געהערט פון עגריגעיטערס? עגריגעיטערס. זיי קומען זיי קויפן, האסט געהערט? יענקל האט פארקויפט די ביזנעס פאר הונדערט מיליאן, אכציג מיליאן, זעכציג מיליאן. איך הער נאר ביז די הונדערט טויזענט. זיי קומען אריין און דעי ביי יור קאמפאני, און דעי ביי א האנדרעט, טו האנדרעט קאמפאניס, און דעי רעיזד ביליאנס ענד ביליאנס אוו דאלערס, אזוי ווי טראמפ זאגט, ביליאנס ענד ביליאנס, וואן קאמפאני רעיזד פייוו פוינט סיקס ביליאן דאלערס לאסט יער, און זיי זענען געווען אונזער גרעסטע, ווי זאגט מען סופארטערס אין אידיש? שטיצערס, די גרעסטע שטיצערס, דעי פאורד אין מאני, באט סאו ווי סעד וואס, אונז ברענגען זיי צו א שאו, אונז ברענגען די סעלערס, לאמיר מאכן געלט אויף די טרענזעקשאנס, סאו ווי סטארטעד א קאמפאני פאר דעט. צוריק צו מיין קוועשאן, איך האב געפרעגט, יענער האט געפרעגט איך האב טרייד צו עוואוידן די קוועשאן. אה, סאו ס'איז אינטערעסאנטע זאך, ביפאר אר לאסט איווענט, וויטש ווי מעיד א ספעשל איווענט, איט וואס קאלד די עגריגעיטער שאו, ענד ס'איז געווען געמאכט פאר די קאמפאניס, די ביליאן דאלער קאמפאניס וואס קומען און קויפן, קומען קויפן סעלערס. אונז האבן געזאגט אונז גייען אריינברענגען 250 עמעזאן סעלערס, רוב פון די היימישע וועלט, באט אויך פון די גאנצע וועלט, אינדיענס, פיפל פרום אלל אווער, ענד מ'גייט אינטראדוסן זייער שיינע שאו, מיטינג ספעיסעס, לאונדזשעס, ברעקפעסט, לאנטש, ספיטשעס, אינטערטעינמענט, מ'האט געהאט איינער פון די שארקס פון שארק. פארוואס האט מעק ארויסגעגאנגען פון. אה, שוין, סאו, בקיצור, פאר די שאו, איך טריי עס צו פושן, פאר די שאו, מעק איז א איז א זיס אינגל, יא, מעק, מסכים? איך האב דיך זייער ליב, און. מעק איז קודם כל פירסט אידיש, סאו ווען ער שרייבט אויף ענגליש קודם כל היז א רייטער אלסא, און הי ספענדס א לאט אוו טיים, ער נעמט ער נעמט אזא טאט, און יעדע פאוסט וואס אונז מאכן פאר די איווענט יוזשעלי האט עס א פארמעט, ס'קומט ארויס מיט א מיט א מיט א גרעפיק, אונז פושן למשל ארויס יעדן טאג אויף נייע ספאנסערס נייע עקזיביטערס, למשל דו געסט א קוק, יו נאו, פראוד טו אנאונס. יו נאו, איינס נאך די אנדערע. בקיצור, ענד דיס גאוס, דיס גאוס אן, וואט? אייל פוט איט אפ אן די סקרין אפטער. וואטעווער, אקעי. ענד דיס גאוס אן אן טו א פאוסט און מ'שרייבט דיס ספאנסער, יוזשעלי איז א פארמעט, און ס'איז נישט ווילד. איין נאכט די מעק דיסיידעד ער שיקט ארויס א פאוסט, און ס'איז געווען פאני אין אידיש גראדע, אין ענגליש איט קעים אוט די ראנג וועי. אין פאליטיקס באט הי דידנט מין איט, באט איט וואס די ראנג טיימינג, ס'איז געווען ביי די ראשע וואר, און ס'איז געקומען עפעס א פאוסט אזוי פון לעפט פיעלד. דו האסט געזען? שוין, איך האף ער וועט נישט זיין ברוגז אויף מיך, מסתמא נישט. גארנישט געמיינט! ער איז א זיסקייט פון א יונגל. ענד וואט העפענד וואס, די פאוסט, ווען איך זאג וויירעל, מיין איך נישט וויירעל א ווייס א עפעס א יונתן שווארץ סי די, איך רעד וויירעל, איט ווענט אן טו רעדיט, דו ווייסט נאך נישט וואס רעדיט מיינט מסתמא, איט ווענט אן טו עווערי פלעטפארם אין די ווארלד, מיליאנס ענד מיליאנס ענד מיליאנס אוו וויוס, ס'איז געווען עפעס א סערטען צייט פון די חודש פאר א מלחמה, מ'וועט נישט רעדן פונקטליך וואס, איט וואס די ראנג פאוסט, און ער האט גארנישט געמיינט, און איט וואס אטעטשד טו די ביזנעס, איט סעד פאו וואו, שוין, בקיצור. ווי ווער נעקסט מארנינג, איך רוף מעק, וועק זיך אויף, וועק זיך אויף, וועק זיך אויף, און ער עפענט נישט די פאון פארן דאווענען, קיינמאל נישט. איך הייב אן ארבעטן דארטן זעקס אזייגער אינדערפרי, מעק קומט אריין ניין דרייסיג, פרישטאג, וואס טוט זיך, יא, און איך רוף, רוף איך זיין הויז, כ'האב נישט זיין הויז נאמבער אפילו, ס'נישטא קיין הויז נאמבער, איך רוף זיין ווייב אין די שאוער, נעם אים ארויס פון די שאוער. גארנישט, פינף מינוט שפעטער, וואס גייט פאר? אין די שאוער. דו פארשטייסט וואס איך מיין? נעם אים ארויס פון די, נעם אים ארויס פון די שאוער. ענד בקיצור, מ'האט עס געטוישט, באט אין די מין טיים איז געוועזן, ווי סטארטעד געטינג קאלס, איין עקזיביטער נאך די צווייטע, ווער בעקינג אוט, ווער בעקינג אוט. שוין, זאגט מעק, במחילת כבודך, ווי אר סעד טו אנאונס דעט ווער פייערינג מעק, סוספענדינג מעק, עס איז, ווי קאנדעם דיס, וואז נאו סענסיטיוויטי, סארי, ווי לעט הים גאו, ווי העד ען איווענט פייוו דעיס לעיטער וויטש ווי ספענט האלף א מיליאן דאלערס אן, און ס'איז געגאנגען, ס'האט אנגעהויבן אראפצוגיין, דיס וואנס בעקינג אוט, דעט וואנס בעקינג אוט, סאו דיס עטליעסט העלפט אס דעט ווי סעד ליסטען, מ'האט אים געפייערט, אין די מין טיים האט ער געארבעט אין די בעק, שוין. בקיצור, ווייל אסאך אסאך חסידישע אינגעלייט ווייסן נישט די מעשה, און זיי זיי פרעגן מיך ווי איז מעק, און איך זאג נישט פונקטליך, ווייל זיי מיינען אז איך האב אים עפעס ארויסגעווארפן, מעק איז פולי א פארט פון די ביזנעס, און און דעטס וואט העפענד, און יעצט קומט ער, פאר די נעקסטע שאו קומט ער אלס א עקזיביטער. די אנדערע שותף מסתמא זיין אויפגערעגט איך רעד אבער ער רעדט נישט קיין אידיש, ס'איז א ליטוואק פון לעיקוואד האט נישט קיין אהנונג וואס מ'רעדט דא. סאו. דאנט ווארי ער גייט זיך לערנען אידיש דורך די פאדקעסט. ער גייט פארשטיין די נאמען מעק. און אויך סטיוו דזשאבס. האסט א אידישע נאמען פאר מעק? מעכי. מעכי. סאו זאג מעכי אזוי גייט ער נישט וויסן. ווער? די ליטווישע שותף. סאו יא, סאו די שאו גייט ער קומען אלס עקזיביטער, ער מעג דאך קומען אלס דאס. די פאני זאך איז, די אגריגעיטער וואס כ'האב געהאט א פראבלעם מיט, וואס זיי בעקן ארויס, זייער אינדוסטרי גייט, ס'גייט נישט שלאפן, באט די חברה האבן גערעיזד ביליאנס אוו דאלארס, און יעצט די אינוועסטערס זאגן אקעי ווי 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 איז דאס? זאגט ער יא, כ'האב כ'האב יענקל האט געמאכט אכציג מיליאן דאלאר, כ'האב געקויפט זיין ביזנעס, און באט די ביזנעס איט דאזענט ווארק די סעים וועי, סאו דעי דעי העוו טו ריעוועליועיט, סאו א לאט אוו דעם אר פאללינג אפארט, בקיצור אונז האבן שוין נישט די פראבלעם, באט פאר אונזערע אנדערע ספאנסערס ווי דידנט וואנט טו שאו דעם, דעיר מאסטלי גוי'איש, ווי דידנט וואנט טו שאו דעם אה ווי פוט אים אוט ווער טעיקינג אים רייט בעק. נאך נעקסט איווענט קומט ער צוריק און דעטס איט. יא, סאו ס'איז אזוי א קיינער זאל נישט וויסן סיטועשן. ווי העד טו דו וואט ווי העד טו דו. דעט וואס א פעקד קוועסטשען, דעט וואס א פעקד ענסער. לאודעד. סאו ווי ביסטו אנגעקומען צו זיין א משגיח אין טיידי ישיבה? וואט? ווער? הו טאלד יו דיס? אונז האבן געטון ריסערטש. לוק עט דעט. שוין אקעי. חיים בלאו. אין מיין ישיבות, אין מיין ישיבות, די משגיח וואס די וואן הו דיד פאו וואו. יא. סאו. איך בין געווען א משגיח, איי וואס ווערי, איי וואס ווערי, איי וואס ווערי ווערי. געכאפט! יו גאט איט! לוק האלא, האסט יעצט געכאפט? ניין! ער האט געשלאפן. מיין משגיח פלעגט געבן אזוי. און דיין טאטע פלעגט געבן. און אויפן וועג צוריק, ניין, און אויפן וועג צוריק איז געפלויגן פאר די. יענץ איז די וואו. אין ענגליש איז קאלד א פאו און א וואו. א פאו וואו. אין טשיינע א פאו וואו. יא. סאו יא. סאו ביסט געווען א משגיח אין טייט פארוואס? איך בין געווען א משגיח אין א ישיבה יא. אפאר יאר צוריק. מיט די סאמעט. תורה עם דרך ארץ. משגיח? ער רופט עס משגיח, זאג איך בין געווען א משגיח, שוין. דאס איז די איינציגסטע ישיבה וואס איך וועל דיר זאגן, איינע פון די זאכן וואס אריינגעקומען, איינע פון די תלמידים פון די ישיבה, האט מיך עס אריינגעשריבן געזאגט פרעג אים עס אויפן פאדקעסט. וואס טוט ער אויף אינסטעגרעם? כ'האב אים געבעטן. ניין ניין, וואטסעפפ סטעטוס. וואטסעפפ? מיין טאטע האט אנגעהויבן א ישיבה, מיין טאטע איז א גרויסע רב הירש תלמיד. דו ווייסט ווער רבי הירש איז אפילו? יא. שוין. און תורה עם דרך ארץ פון פראנקפורט. שמשון רפאל. וואס? רבי שמשון רפאל הירש. יא. אקעי. דאס איז דאך, און דאס איז, און ביי די, אפשר אין די פופציגערס האט אנגעהויבן ממש נאר ביזי, געיוו אפ היז ביזנעס, און ביזי העלפן טוהן דאס יענץ. האט ער געעפנט א ישיבה פאר בחורים, ער האט אים זייער געבאדערט אז בחורים ווערן ארויסגעווארפן פון ישיבות ביי די פערצן ביי די פופצן זיצן אויף טוירטינט עוועניו מען דרייט זיך אנדערע עוועניוס אויכעט, און הי הי אפענד א ישיבה, א סמאל ישיבה, נישט געוואלט קיין גרויסע ישיבה, געוואלט אכט צען בחורים, הי דאזענט קעיר אבאוט עניטינג, הי דזשאסט וואנטס טו טעיק קעיר אוו דעם, סטעי אין ישיבה, העוו א גוד טיים, לערן דריי מינוט א טאג און דעטס איט. סאו איי העלפד אוט, כ'בין ארויסגעפארן דארטן אויף אין קעטסקילס און איי וואס גאוינג וויט די בויס העיר ענד דעיר. סאו א קאפל אוו דעיס א וויק איי העלפד אוט, אבאוט סיקס יערס עגאו אר סאו. וואו. ענד יו גאט א טייטל משגיח, לוק עט דעט. יא. סאו דו קענסט לייגן אויף דיין רעזעמעי וואס האסטו געטון פאר כ'בין געגאנגען א ווייסע העמד דעמאלטס, פשוט ווייסט, ישיבה, יו נאו, איינע פון די זאכן, איינע פון די זאכן וואס מיין טאטע האט געוואלט זאלן זאלן גיין געהעריג אנגעטון, וויטש איי דינט נעסעסערלי אגרי וויט, באט אין א וועי איך זע אסאך פון די בחורים היינט זענען חתונה געהאט, נישט קיין באמס, נארמאל, מינינג געהעריג, יו נאו, אלמאסט. האסט אים געהאלטן אינעם סירקל, האסט אים געהאלטן אינעם דאס, ער איז נישט אנדערש פונעם צווייטן. יא, עקזעקטלי. האו דו יו הענדל פידבעק? פידבעק? איי לאוו פידבעק. איי יוסט טו העיט פידבעק, ביקאוז איי יוסט טו טינק איים סמארטער דען עניוואן עלס, וויטש איז וויי איי דידנט אקאמפליש עניטינג אין מיי לייף. איך געדענק כ'האב אמאל געקומען, ס'איז אמאל געקומען צוויי אינגעלייט קיין מאנטריאל, כ'האב זיי געטראפן אינדרויסן פון שול, חסידישע אינגעלייט, זיי זיי טוען עפעס אין אין העלט קעיר און מעדיקל דעווייסעס, עפעס האבן זיי געטון, דאכט זיך מיר זיי האבן געהאט עפעס א גרויסע ביזנעס, אפשר ווילסטו, געטראפן אינדרויסן, מ'האט אנגעהויבן שמועסן, אפשר ווילסטו אנהייבן סעילס דערפון, זאג איך, איך האב א ביזנעס, א קליינע ביזנעס, איך קען דראפן די גאנצע ביזנעס און גיין ארבעטן פאר זיי, מסתמא וואלט איך געמאכט. סאו איי וואס נעווער ווערי גוד אין עקסעפטינג פידבעק אדער ניו איידיעס, איך האב געהאט מיין זאך און דאס איז דאס איז געגאנגען. און דיס דעיס, עספעשעלי ווען איך בוי א פלעטפארם דעט איטס אבאוט עווריוואן עלס נאט אבאוט מי, איך פאוסט איך פאוסט נישט קיין ווידיאוס דארטן, פיקטשערס, אמאל א יובל פיפל סעי העי וויי דאנט יו פאוסט עני מאר ווידיאוס, לייג איך איין ווידיאו א וואך לייג איך ארויף, קוים. סאו איי סטארטעד איי סטארטעד ריעלי פעיקינג פירסט פאר פיפל ענד דען איט ביקאמס ריעל, יו סטארט קעירינג וואט פיפל סעי ענד יו סטארט, מ'הייבט אן טראכטן, ווייסט, האט א גוטע עצה, האט א גוטע עצה, האט א גוטע איידיע, לאמיך טאקע, סאו דיס דעיס איי טעיק פידבעק ווערי וועל, באט איט טוק מי מעני יערס טו טעיק פידבעק וועל. איז דער א וועי טו געט אינטו דעט ספעיס למשל לייק סאמאן טראוס סאמטינג עט יו אזא פידבעק אזא קריטיסיזם? איך האלט אז מ'דארף זיך, מ'דארף זיך אין לעבן דארף מען זיך גוט אראפקלאפן, יו העוו טו העוו סאם פעילס, איי העד פלענטי אוו פעילס אין מיי לייף, און איט אוטאמאטיקלי האמבלס יו, דו ווערסט אויס קאפעליטש מאכער, יא, די שטריימל, אויס קאפעליטש מאכער, ענד יו סטארט, יו טשעינדזש, יו סטארט סינג טינגס ניו, ענד איי טינק ווען יו דו דעט קענסטו, ביסט אין אסאך בעסערע פאזישאן העלפן אנדערע מענטשן, ביקאוז דו פארשטייסט זיי פונקטליך, ענד ענד יו קען בילד בעטער טינגס, יו קען דו בעטער בעטער טינגס ביקאוז דו קענסט נעמען אדווייס און דו קענסט זעהן אנדערע אנדערע פערספעקטיווס. ביטול אין די ביזנעס ווארלד. יא. ס'איז אמאל א זאך אז יעדע יעדע געסט וואס אונז ברענג מיר אויף די שאו בעט מען אים אז ער זאל געבן א קלאוזינג ארגומענט, מינינג א זאך וואס דו האסט עקספיריענסד אין דיין לעבן און א זאך וואס דו ווילסט אז דיינע ליסענערס וואס האבן יעצט אויסגעוואטשט דעם שאו פאר א שעה צייט, אנדערטהאלבן שעה, זאלן ארויסנעמען עפעס פון דעם דא, סאו גיוו אס. סיקסטי סעקאנד אנאינטעראפטעד אינספיירעישאנעל מעסעדזש. איך האב מיך נישט צוגעגרייט דערפאר, איך דארף מיך צוגרייטן. די זאך איז נישט זיין צוגעגרייט, למשל זיי פרעגן מינינגפול מינוט, פיפל, זיי פרעגן וואס איז דיין פעיוואריט מצוה, וואס איז דיין פעיוואריט מצוה? אקעי, וואס איז מיין פעיוואריט מצוה קען איך רעדן, וואס הייסט? וואס איז דיין פעיוואריט מצוה? סאו עסק דעט אלסא. לולב און אתרוג, וואס הייסט איך שטארב פאר מיין לולב און אתרוג? וואס, דו זאגסט על מצוות לולב אדער על מצוות לולב? אה אה. באמת? אר על מצוות. על מצוות אדער על מצוות? די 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 מיינסט די רעדסט דא צו עפעס א עם הארץ וואס מיין לעצטע. ניין ניין ס'איז א דקדוק קוועשן. געב אונז א. איך וויל דיך זאגן איין זאך אזוי, וואן טינג דעט איי אלוועיס גאו בעק טו, פיו טינגס, קודם כל מאסט פיפל ספענד די ענטייער לייווס זיי האבן נישט קיין אהנונג ווער זיי זענען, מ'האט גערעדט מ'האט געטאטשט אויף דעם, יו דאנט נאו הו יו אר, איף יו דאנט נאו הו יו אר יו קענט ליוו א פראדאקטיוו לייף, אונז מיי פערענטס ווער וואנדערפול פערענטס, זיי דיד די בעסט דזשאב, באט ביזנעס פאר זיי איז געווען א וועג צו מאכן געלט, מיין טאטע איז געגאנגען און דיד עניטינג און עווריטינג טו מעיק מאני, ביפאר היז ביזנעס בילט אפ האט ער געדרייווט א באס, ווייל ער איז ארויסגעגאנגען אינדערפרי פון סיגעיט, געפארקט די באס אין סיגעיט, געפארן פאר באבוב, פארוואס? ווייל אונז זענען געגאנגען באבוב, נעמט די באס, ער דארף אונז נעמען צו סקול עניוועי, ס'נישט געווען קיין טרענספארטעישן, גייט ער און נעמט די באס, ענד דען הי קעים בעק, הי ווארקד אן היז ביזנעס, ענד דען הי ווענט בעק ענד פיקד אס אפ, ענד הי ווארקד בעק אן היז ביזנעס, ביזנעס איז געווען א מציאות צו מאכן געלט דעטס איט, די אולד אולד פעשענד ביזנעס פיפל, אפילו די גרויסע ריעל האבן געבויט עמפייערס, די אייניקלעך לעבן יעצט פון די געלט, זיי האבן געוואלט מאכן געלט, דעי דידנט קעיר אבאוט נאטינג, בילדינג, גארנישט, גארנישט אינטערעסירט, טודעי ווער לערנינג דעט. איף יו פוט יורסעלף אינטו סאמטינג יור פעשענעט אבאוט, טאמער דו לייגסט זיך אריין עפעס ענד וואס דו ביסט גוט, וואס דו טויגסט, קענסטו סוקסידן. שטעל דיך פאר א זינגער ווייסט נישט, קיינער זאגט אים נישט ער זינגט שיין. ס'איז זיכער דא אזעלכע מענטשן וואס נאו וואן עווער טאלד דעם דו זינגסט שיין. ער ווייסט נישט. מרדכי בן דוד פלעגט ארבעטן אין עפעס, כ'ווייס וואס, טרעוול עידזשענסי ביי זיין טאטע, וואטעווער, און. עפעס איינער פון אונזער מחותנים, נישט דיין זייט, די אנדערע זייט, האט, איז געווען אין א באנגעלאו קאלאני צוזאמען, יא, ער האט מיר געזאגט די מעשה, ער האט אים ארויסגעשלעפט פון די באנגעלאו מוצאי שבת נחמו, האט געהאנגען סיינס, ער האט אים געגעבן די נאמען מרדכי בן דוד, הייסט דוד זינגער, פון בארא פארק, הי מעיד הים היז נעים, און מען האט אים דעמאלטס געמאכט א סיין, ער גייט זינגען אין די באנגעלאו קאלאני, ער האט דאך געזינגען אויף א קווייער, אהער אהין, זיין טאטע איז געווען א זינגער, זיי האבן געוואוסט ער קען זינגען, ער איז געווען שיי. סאו ער האט אים ארויסגעשלעפט, ממש, דעי קעים טו היז, ער האט זיך אריינגעלאקט אין זיין באנגעלאו, ענד דעי קעים ענד פולד הים אוט אוו היז באנגעלאו, ליטערלי, ער האט גע'חלש'ט, אזוי, הי וואס סאו נערוועס, און ער איז געגאנגען זינגען, באט איף נאט, שטעל דיך פאר קיינער זאגט אים נישט צו זינגען, ארבעט ער אין א טרעוול עידזשענסי, ביז ס'האט זיך צוגעמאכט וואלט ער געארבעט דארט אין די מוזיק סטאר און גארנישט. פוינט איז דעט יו ניד טו נאו, איף יו דאנט נאו, איף יור אוט דער און יור וואטשינג דיס און יו דאנט נאו וואט יור טעלענטס, דו האסט נישט קיין אהנונג וואסארא טאלענטן דו האסט, וואסארא פערסאנעליטי דו האסט, וואסארא סקיל סעטס, וואסארא שטארקייט, עסק פיפל, פרעג, פרעג דיין מאמע, פרעג דיין ברודער, פרעג דיין קאזין, קוק מיך אן, וואס וואס בין איך, ווער, וואו שטיי איך, וואס זעסטו מיך טון, ענד לין אינטו דעט אלל די וועי. פארשטייסט וואס איך מיין, יא? יא אקעי. סאו דעטס דעטס וואן ביג לעסען. און די אדער טינג איז איף יו ריעלי וואנט טו בילד סאמטינג ביג דארפסטו קוקן אויף סקעיל. דארפסטו זעהן איך שטיי דא היינט, איך גיי זיין דארטן מארגן. מארגן אדער אין צען יאר. באט דעטס וועיר איים גאוינג, און עווערי סטעפ איים טעיקינג רייט נאו איז א בריק דעט איים בילדינג. ס'דא וואס וואטשן מיך אפשר פרענדס פעמילי דעט לייק גרויסע רעדנער. באט דיס איז א פילאסעפי דאס איז נישט איים נאט איים נאט עניוואן איים נאט העיר טו טיטש עניוואן עניטינג דיס איז מיי פילאסעפי דעט ווען איי טעיק אן עקשאן טודעי איים אנלי גאנא טעיק דיס עקשאן איף איי נאו דיס עקשאן קען בי מאלטיפלייד טויזענטע מאל. סאו טאמער מאך איך א איווענט פון מיט צוואנציג מענטשן טוה איך עס ווייל איך ווייס אז נעקסטע יאר אדער אין צוויי יאר אין דריי יאר קען איך מאכן א איווענט מיט 3000 מענטשן. וכך הווה. סעים טינג וויט די פלעטפארם, איים בילדינג א פלעטפארם, עווערי סטעפ איי טעיק איז וויט די איידיע דעט דערס גאנא בי מיליאנס אוו פיפל דואינג דיס עקשאן, סאו טאמער די עקשאן מאכט נישט קיין סענס מוז עס זיין אזוי, איי די פופצן טויזנט מענטשן מאכט נישט קיין חילוק, דארף, יו העוו טו בילד פאר סקעיל, דעטס איט. איף יו וואנט טו בילד א פאדקעסט, און טאמער ווייסטו אז די ערשטע עפיסאד גייען צוהערן הונדערט היימישע אידן פון וויליאמסבורג, באט דו ווילסט יעדע איד אין די גאנצע וועלט, אפילו אין ארץ ישראל און אפילו אין ספעין, מיט סאבטייטלס, ביי די וועי דו ווייסט אז ס'איז דא א יוטוב טשענעל אין ארץ ישראל הייסט ברדק, ס'איז די פאניעסט פרום סקיטס, פראפעשענעל, די מאסט פראפעשענעל פרום טינג יו עווער סין, האסט שוין געזען די ברדק? ברדק. טוסטוס לא יבוא. איך שיק איך שיק זיי אימעיל זאגן לייג ארויף ענגליש סאבטייטלס יו גאנא געט טען טיימס די אמאונט אוו וויוס. פוינט איז דעט ווען דו בויסט די פאדקעסט יעצט, דו ווייסט אז ס'דא הונדרעט וויוס, כ'מיין אז קיין עין הרע שוין גאר אסאך, ס'איז געגאנגען זייער שנעל, באט יו העוו טו בילד איט אין א וועי דעטס גאנא גאו אלל די וועי, האסט געמאכט דא א ביוטיפול פאדקעסט סטודיאו ביקאוז איטס פיט פאר פאר יו נאו אילאן מאסק, מיין שטיף ברודער קען אפשר קומען דא, ס'איז דא אנדערע בענקל. אפרישיעט יו העווינג מי, איי נאו איט וואס א לאנג טיים בעק ענד פארט, באט ערשטע מאל כ'בין געגאנגען, ארויסגעגאנגען אריין אין א פאדקעסט, כ'האב געטון א טויזענט זום. דיס איז ריעל, איי לאוו איט, ריעל ענערדזשי. טענק יו, און שכוח פארן ארויפקומען. טענק יו. זיי געזונט. שכוח. יעצט קען ער מיך נישט זעהן ביי די וועי. ער זעהט דיך יא, ער זעהט דיך פון די קעמרע. וועלכע? די? אה די, סארי. סאו ער זעהט דיך פון אלע א גאנצן צייט, סאו ער ער דיסיידט וועלכע ענגל ער וויל דיך. ווער? ער? די עדיטער. אה אקעי. באט ווען איך וויל רעדן רעד איך צו אים, פארשטייסט? כ'מיין דאס איז אינטערעסאנט פאר די אודיענס צו פארשטיין וויאזוי די קעמרע, די מייקס. יא באט מ'דארף אויך כאפן פון די זייט ווייל זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך יענע זייט דארט. ס'טוט זיך. און ווער אונזער אודיענס איז די מאל ביי די וועי. ס'איז א אונז האבן די ערשטע די צווייטע מאל א אודיענס. צווייטע מאל א אודיענס.